You are live, Bondaña. Nos ta na bida, André. Nos ta na bida. Yes. You are alive, you are live. Sí, sí, nos ta bisa you are live. Ke men di nos ta hopi contento ku nos ta na bida. Sí, Nee, no, hey, sí. Francis. Francis tambe ta ahí. Don Francisco. Fue bon dia, bon dia, bon dia, bon dia. Andrés Don y Francisco. Bon Marela. dia. Seka nos, seka nos awoki ya dia, dia nochi kaba. Sí, sí, awor 10 or, no? Sí, ta bon? Bo sabe 6 ora, toch? No, ainda no, otro siman. Ah, 9 or, kantu otro woki, no? Sí. 10 or tin awoki. No, bo sa, no, bo sorry, bo sa no bai 5 ora, bo no bai back. Si, nos tin bai back, seka nos ta kuminsá 9 or, seka bo ta keda gewoon trankil. E Cuatro mesun ora si. Ah, bon sí, bon sí. Francis, konta, yo konta ibanda na awa sero sta kai. No, awa e ta morse we dianan aki. Aki banda nan, na parti pariba na Kòrsou e ta chip, e ta mors. Anto mas e parti di direkshon di brug bai pabou e ta e ta kai si, e ta kai basta. Ainda ta kai anto. Awor ora mi ta bin kas, nan tin mitar dje brug será, nan ta bezig ta verf ki sera ken tin mitar será. Anto, dus un ruta, un banda, dus mitar den sentido di e twee band ta bira één band. Pero un ambulans ta bini nos tras, tres auto to despues ambulans. Awor e ta kore serka serka, pero bo por hasi nada, bo no por kita bai pasobra bo tin e konan ku nan a pone e paltjesnan ei pa dal bo dal den. Nan tin ku kuminsá traha vluchtstroken na Kòrsou. Bo sa ki, no, pero wak, si nan, si nan lo a pensa dje ku e vijf medio, pero pone e e palunan, e konan ku nan ta pone riba kaye ei mas leu di otro, bo por voeg ei, lag'é pasa. Pero dor ku bo tin keda ku te ora bo ba brug, e ora e ambulans ta bai awor. Den caso ki ta tin tres auto so su dilanti, imagina bo hoor ta henter e e ala cu ta bini di Domi ta ta dilanti, ta koe ta haci? Ja. Pues esey no ta nan pensa riba dje. Esey ta ta un parti pret. Ok. Awe mi ta na blauw cu geel bisti pa mi duna honor. Mi tin dos strea blanco aki tambe. Di Corsou, dies dies dies. Dies dies dos. 22. Pa mi duna un tiki honor na nos patria. Ami ta na pretu, ta net tegenovergestelde. Eso, ta kia pasa di kon ta na pretu? Ah, no, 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 e ta toevallig. Mester bai un keer wesi, pero toevallig. Nada de ver ku Kòrsou. Ok, ma ke ta algo a sosodé ku bo ta na rou pa Kòrsou? No, Kòrsou ta... Awe ta tin un reunion interesante den parlamento, cierto? Ma wak te caminda cu nan a pidi por fabor si por schorsen, pasobra e manera cu e cos ta bay ta un tiki feordo. Anto nan ta ke pa nos mira e cangamento di sayanan. Di Hulanda di Kòrsou? Di Kòrsou. Ah, ok. Bisa bou cu pida. Ma tende señora Zita bisa si por fabor eh, voorzitter por schorsen e reunion ei pa no e conan cu nan ta haciendo den pa nos pa pueblo no mira. Serio, asina la bisa. No, e ta mi ta. Laga pueblo mira pa pe tuma decision. Alblief? Bo sa, bo sa interesante, no? Interesante, pasobra mi mas scucha un parti, parti mente, pasobra despues nos tin cliente, to di mes bo tin bo tin cu bai radio of pagu'e. Pero e parti cu mi a tende ta tin e prome tanda anto. Ta taba, nan ta tira mente puña manera semper, pero Pero manera e topico ta tra, ta trata Independisashon? Mas bien e ta trata nos posishon den Reino. Den Reino, si, juist. Awor, kiko ta e kos? Tin dje tantu lus ei i dje tantu manera diferente pa wak e, ku e ta bai bira, e ta bira un tiki straño. Pasobra wak, bo por bisa ta tin un referèndum na 94, mi kier sa. E referèndum ei tabata ta a bisa ku nos ta keda aparte di e reino. Ok? A mayoria di hendenan e loke nan ta ke Sint Maarten ñe, Kòrsou ñe, Saba ñe, Boneiru ñe, pero Statia ta ke keda den Antillas. Statia, di mente di Antillas manti semper keda den ara na dun'é, ora nan opta pa lag'é bai den parti di ku Boneiru ku Saba. Pero mi ta corda a propaga cu e ta bay bira Aruba Plus. Tabata? E ta bisa Aruba Plus, pero a bira Aruba Min. Pasobra hopi kos, dus e kau bira un tiki trubel, anto e ta kere awor aki eigenlijk bo no sa, bo no sa bon unda bo ta, pasobra un banda bo no ta un kolonia, nos mes a deklará den Nashonnan Uní ku nos no ta kolonia. E otro banda bo no ta igual tampoko, so Hulanda ta ke papia di gelijk, ik wou de gelijkwaarde. Ba mira e karta ku Van Huffelen a manda pa um, Sí. Fernando Calmes. Pa Calmes? Sí, e de karta e ta tres cosa bai robes. Prome, e no tin mag, e no tin mag di manda un karta e ta kontra konstitushon pa un minister di un dje land. Maske ta e land di mas grandi, kontestá un parlamentario di un otro land. Pero bo ta konsider'é minister? Ablief? Bo ta Bueno, konsider'é minister? Na nomber di meneer, pasobra na nomber di su mes bo manda nada. Ke men ban bisa den e reino, dus un un mandatario, ami a mester asina, pa ta mas korekto, staatssecretaris, pero e ta, kual bo staatssecretaris ta un onderminister. Ke men di, e ta nan ta e ta un parti di dje. Dus e staatssecretaris aki ta cruza en ta ni mand'é pa su parlamento. E ta pasa esei tambe, e ta mand'é, e ta mand'é pa e presidente di parlamento di Kòrsou, òf e minister, e ta mand'é pa e minister di Kòrsou, e ta mand'é pa e presidente, e ta mand'é pa un parlamentario ku ta trese kuné kompletamente un presidente nobo. Sí. So mañana, Mañana imagina bo un otro manda un otro parlamentario haci un pregunta e otro ministro por asina mes liber pa contesta. No tin niun hoedanigheid den ni statuut, ni constitucion, ni staatsreglement, ni nada cu ta duna e minister autoridad pa contesta un pregunta. E no tin mag di hacié. Ni Pero, Ni bij wijze van nada, e no tin mag di hacié. Pero e ora ora e cosa aki pasa, si ñu hende no haci caso di e asunto aki, ta keda un non issue. No, pero ki nos ta haci? Nos no ta bai wak e procedura ta bai robes, awor nos ta ban busca e contenido. Si mi bai discuti e contenido, ta pasobra mi ta acepta e procedura. P'esei no, bo tin bo tin bo tin bai. Anto e jeffe mes a bisa, Señora, bo no tin nada di contesta mi. Korekto, si mesa. Si bo kontestá, bo tin kontestá nos minister president òf nos minister, bo na e kas ku nos no tin, di konstitushonele zaken. Mane antes bo tin un diputado di konstitushonele zaken ku ta ta Zita, bo sa bo ta kòrda? Si. Zita ta ta e diputado, esei bo por kontestá. Pasobra bo nan por topa otro, pero pa segun mi tin scheiding van macht, no? Anto bo tin scheiding van macht den dos sentido. Scheiding van macht binnen de eiland, binnen het koninkrijk, pero los di e landennan afzonderlijk tambe. Pa mi por splika, tres kos Reino ta atendé. Ta Buitenlandse Zaken, Defensie, ku ban yam'é un ratu e paspoort, e mundu di paspoort. Pero tambe e waarborg. Nederlanderschap, e Nederlanderschap. Ban yam'é un ratu e koe tambe ku nan tin un tiki nan tin mag di disidí riba dje. Tur sobra kos ta e pais tin ku atendé. Si un hende ke hasi Hulanda un pregunta, Bo por hasi dos hende bo por hasi pregunta, bo por hasi e minister pregunta, bo por hasi e parlamento pregunta. Enton, si ta e parlamento tin bai via presidente di parlamento, procedura. Si ta minister, bo tin bai di minister, nos no tin minister di buitenlandse zaken, dus ta minister di algemene zaken. Dor ku e no ta na Hulanda, bo tin ku pidi gevolmen, gevolmagde minister e atende kos di papia. Ta asina e manera tin ku traha. Si nos keda kres kras dor di otro hasi pregunta, mañan bo por ña bo ku un minister di Sint Maarten ta bira kontestá Kòrsou. Dikon no? E mesun landa, e mesun koninkrijk ta kere nos por kontestá otro kaminda segun mi humilde opinion pa poko ku mi sa di e mundu ei, bo no tin mag di krusa asina. Anto bo por bisa ta bij wijze van uitzondering. Pero uitzondering ta bevestigde regel, nan ta bisa toch? Ma bolbe mira un karta ku a sali den siman aki segun mi, ayer of ta anteayer, kaminda ta bisa ku e karta aya ku a wòrdu mandá, ya e kontestanan ei lo wòrdu poné tambe den, lo wòrdu tratá den Raad Minister akinan na Hulanda. Ja, en dan daar hoort hij thuis. En daar hoort thuis ku un staatssecretaris ta bin cosa. Esta entrevist'é na modo de papia, e bin Kòrsou, bo entrevist'é, enton manda ese uitspraak na sin. Pues aki nan bo ta, bo ta, bo ta cruza frontera. Pero pa mi como de bon, ta calma sa sin pregunta, parlamentario calma sa sin pregunta. No, no, pero dat, zelf dat is niet zo belangrijk, André. No, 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 pero mi sa si si ta pregunta klopt, toch? No, pero e pregunta ku el a hasi, mi sa ku el a hasi in de algemene zin, of el a hasi gericht na van si si mi no por bisa bo, pero los No, si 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 hasi como parlamentario indirect, ta imposible, si si e mag sowieso. Di parlamentario. No, no, wacht. E manera ku nos ta trata, manera un parlamentario no ta papia ku minister. E ta papia via di presidente di parlamento. Oh, sí, sí. Presidente di Staten, presidente... Mi papia ku otro. No, no sé. Ke un voorbeeld. Mi sabi ke punta mi kolega, para mira, mi ke bisa mi ke punta mi kolega nada, mi te mag. Mi te, primer presidente mi te pregunta na aki. Sí. Ora minister deben contestar e sala, pero papiando atrobe ke minister. Anto te bisa mi te contestar pregunta nan ke wordo así di parlamentario tal, pero papiando ku presidente di Staten. Sí. Ora bisa cierto pregunta mi no por contestar hoki, mi tengo hacer schriftelijk, e tengo manda carta presidente di Staten. Sí, oké. E men un minister na atra pa bo no haña un un kon se bisa un banana republiek tur hende grita den otro. Ta p'esei nan traha un procedure kon bo tin ku hasi. Sí, pero kiko pasa? Mi mi sa mi sa esei na Hulanda tambe esun kos, tambe tin bia aki tambe ta mal uso di e kos aki. Te por dia mes tin hopi diskushon na Hulanda aki over di e statenvoorzitter. Pasobra por un ehèmpel, si bo bisa asina aki, si e parlamentario bisa presidente di staten mi ta puntra mi mes kon bini minister Knuffelen blablabla ma dirigi mi mes e minister di staten, statenvoorzitter. Presidente di Staten mi ta pone mes mi ta pone mes kon bini minister Knuffelen por por pensa asina ahi. Mi no sa ke ta pensa. Den momento e statenvoorzitter bisa bisa parlamentario akinan nos no tin minister di Hulanda do blokea e pregunta ei parere. Of bo tin ku bisa, nos ta yama un reunion ku e minister Robert de Poppe ei, laga e bini den nan, anto nos ta hasi e pregunta riba e topiko aki. Pero den caso aki ta papia di minister di Hulanda. Entonces si e parlamentario bisa, presidente di Staten, mi ta pone mi mes kon bini minister di Hulanda aki, tal bla bla bla. Ora bo hasi asina, bo ta dirigiendo eigenlijk un pregunta indirect na minister di Hulanda. Sí. E statenvoorzitter mester bisa e pregunta ei no ta al caso. Parera mesora. Entonces, si no tin un statenvoorzitter ku ta ku ta parera e kos ei, ta por ku e Wak, wak, e, wak, e, e, e koning ku ta, sa di ko discussie ki ta bini, pasobra nos ta kere, nos ta kere ku e, e kos ta asina abrí ku tur hende por hasi papia loke nan ke, kon ku nan ke, na kua manera ku nan ke. Asta den e loke nan ta yama inmunidat parlamentario tin frontera. Sí, sí. Mi por usa palabra malu e den nan. Mi tin inmunidat pero mi por usa e toch. Mi no por tin ataká un hende ei den pasobra nan ta dal un persoonlijk feit bo tin ku trek e palabra in. Ke men di bo inmunidat bo tin mag di bisa kiko bo ke. Pero den e kuadro di di un reglement Huishoudreglement. Como ta cosa kiko bo tuma di papia kiko no. E cosa ta hopi importante pa nos comprende. Ok, esei ta huishoudreglement di Kòrsou. Por ta e no ta mesun kos na Aruba, por ta e ta mesun kos na Sint Maarten, ma ni uit. Pero esun di bo bo tin tene bo na dje. Pero tin un kos ku nos ta yama kruislingsverbanden. Anto bo no por manera si si no bo imaginá bo koki. Bo tin e half uurtje e vraag een half uurtje wanneer ta yam'é. Inmiddels mi ta kere ke ta half uurtje mas. Pero e vraag een uurtje e vraag mi sa twee uurtjes ku mi ta kere ke la bira na Hulanda. Nan por kuestioná kosnan ku ta pasa na Kòrsou. Pero no wak koe tin ku bai. Bo tin ku hasié via di e staat e Tweede Kamervoorzitter ku ta bisa oke ta agend'é riba bai puntra e minister di Buitenlandse Zaken of esun di Koninkrijk Relatie, den kaso aki ta e staatssecretaris, pa e bin duna kuenta i rason i denan. Ke mi, bon por manda bisa oke, mi ta bai manda por ta kalmes kon kos ta na Kòrsou. Zo werkt het even niet. Dus e tipo di kosnan ei, mi ta kere ku nos tin ku bai pone mas atenshon riba dje, si no bo ta bai haña ki e e uitzondering aki, mañan bo ta bai haña mas. Ku e e sobrnan homólogonan ta kuminsá papia ku otro i nan ta krusa parlamentario ta kuminsá bo ta drenta den tereno di otro hende anto kaminda ku e ta supos di ta gescheiden. Maar ja, het is, het, het ta hopi teorie, anto hopi hende no sa kon e ta sinta den otro, anto ora nan por hasi loke nan ke. Anto nan ta Pero no ta permiti. pesei, no ta pesei bo tin un griffier ei nan pa hala hende su atencion of no? Sí, pero e cosa pasa caba. Van Heuvel a manda o si el a manda un carta ke ta duna interpretacion kita gelijkheid, kita gelijkwaardigheid. Na e momento ku bo ku e carta e habié, lesé, bai laga tur e procedura pa yega einan para un banda. Pasobra ya bo ta bai discuti inhoud. Ami lo lag'é sera bisa mi no ta acepta e koki asina aki. Minister, anto pake el a manda e carta? Pa calma es mes ta kiko ei? E mester a mand'é pa su parlament, voorzitter di su parlament, pa e voorzitter e mand'é pa e voorzitter akinan na Kòrsou, anda bo wak ku nos ta trat'é. Pasobra pa bo trata un karta, e ta bai bira un agendapunt na Kòrsou. Enton asina ku un hende ta abri karta kuminsá lesa, bisa si, ma e karta mene ku bai asina. Imaginá bo. Anyway, e Bo ta kos. kere, bo ta kere ku Van Huffelen no tabata sa? Ta un fout el a hasi ta kiko ta ando? No, Kon e, ta aki? la ta hende no konosé e Pero koridor dikon el anto. a hasi anto? Ja, pero e, e ta pone bo dje kapa di uitzondering. Anto, laga mi pone brutu. Aki ta pasando aki. Mi tei, mi tei. Atama aki. Mi ta flash. Eso ni mi Ah, ta mi tei, flash. mi tei. Sí. Sí. Si un, si un hende bisa den un caso, mi ta pone un voorbeeld dus pa trece, no? E ta dale otro moqueta, e ta bisa, we wees de uitzondering, maar dago. E ta Pero na justifica. mescos, toch? No por, toch? Tur hende bisa, bevrijd un por. A ver, juist, mesun cos cu nos ta bisa den caso aki, No por keda haci cos ei. Ni bij wijze van uitzondering, ni na ningun tipo di, ningun tipo O di di cual hacié? Pasobra e pregunta ta di cual hacié? Pasobra e ta kere contesta, pasobra no, nos ta zeur over di gelijkheid, gelijkheid, gelijkheid. Anto e kere contesta e pregunta. Anto, door di Pero contesta e sa cu e no sa cu e modo di opera, e modus operandos ei no ta cuadra. André, mi ta mira bo si. E ta pone mi pensa, si, so mi tin mas, ok, e tin un, un spreekwoord den, André, bo no tin kam, un spreekwoord holandes ku ta bisa, E, bo tin un bishita pa tras. Bisa mesmo pa ki kamera laat, Tin un, un, un spreekwoord holandes ta bisa, knuppel in de hoenderhok. Si. Sí. Ke ta bisa? Ke ta bisa? Knuppel in de hoenderhok gooien. Ah, ok, ok. Spanta tu galinha. Nunca spera con ese knuffel te tendiendo mi aki. Tende como de papiamento. No, no, no sé, es que en holandés. Pero bo tin dirigi cos, bo no tin mag dirigi na dje, bo tin man di via di um, voorzitter van staat. No, no, oké, oké, dat burger. Ik ben nu een burger van Nederland. Oké, awo den procedura, un burger si tin mag dirigi na eh, eh, minister? Een burger van, ik ben nu een burger van Nederland. No, but, no, wacht. Tur hende por papia ku tur hende, pero si bo hasi kosnan formeel, bo por hasi òf un open brief, anto wak e ta les'é, òf bo tin ku manda un karta pa ya ta Griffie den nan kaso, anto wak ku nan e sekretaris di dje, anto wak ku nan ta willing pa trat'é. Si bo ke pa e kaso wòrdu tratá den parlamento, bo tin ku manda un karta, e ta haña un stuknummer, e ta wòrdu nan ta les'é, pone riba agenda, nan por baria for agenda mesora bai pasobra no meerderheid ta disidí ke ta wòrdu tratá òf no. Ke men Oh, di, wara, esei ta, esei ta pa tur hende, pa burgers i pa parlamentarionan? Sí, tur e, e parlamentario tin mas poder, e mes por bin ku un karta sí. Bo ke men di, pa e ka haña un karta, bo ke men di, Mariana? No, loke mi ke men ta, e lokual ku André a bisa ei. Si André komo burger ke pone señora Van Huffelen na altura di algu, e por skibi un karta, su mes dirigié na dje, komo burger? Anto di dos pregunta ta, e parlamentario por skibi un karta dirigé na Van Huffelen, why not? No, bo ta mand'é, pero e ta les'é natural. E ta, e karta bai ministerie. Diferente hende ta bai wak, enton si e ta asina importante of asina ingrijpend, nan por pas'é dor pa su sekretaris of sekretaresse. Anto ese unda nan dos ta atendé puntura ke ta wende pa atendé karta. Pero hopi be e kartanan dor ku di standaard antwoord ta wòrdu atendé dor di ministerio si nunka mira e karta mes. Korekto. E pertenhese. E ta yega, e ta bai ministerio si nan pone asina. E ta haña stuknummer, e konai ta masha formeel. Pero e karta tin ku wòrdu di screen, e tin ku wòrdu wak riba veiligheid, ta masha hopi kos tin ku pasa. Ta tur be nan ta hasié pasobra tin meta karta gewoon, pero foral e mundu nobo aki ku bo no manda karta masha mas. Maria, Maria be, papia dje mi, a base ki rato mi ke papia di un topiko interesante i nan dje sei, pero dat is het een beetje. Anto un parlamentariër tin ku manda e karta via di su voorzitter, e tin ku manda e karta ei, e tin ku mand'é na pa e yega pa e wòrdu atendé. Ok. André, bo tin algo mas ku bo kier a bisa riba esaki? Su bo kamera por sende? A Francis, continuamente tin hende ta pasa door di bo muraya ei. Bo tin bo ke Sí, sí. milagrosamente nan ta pasa den muraya gewoon. Zekermente pasa visiblemente. Busca un muralla transparente. Ai, ai. Pero en todo caso, No, no, no último que comprende. avisa, Ajá. último que avisa over die is dat doctor de Costa Gomes Leopoldo de su graf, ora mi e cosa. Digo, Waar ik ik koos nesse kleuvel hasi, ta purba sacudi statuut. Purba pone un bom bo statuut. Dus ora ora ku na statuut lanta, di un ora so, dokter ta papiando di e, e, un discussión entre gelijkwaardigheid en gelijkheid. E tabata, na no gusta e kos dokter hasi, pero na acepté toch. Of dat is het tempo di dokter na na yebom, pero despues di dokter hopi hende gusta e koe. Nos tin un, un koninkrijk de Nederlanden, anto kami bo tin paisnan den dje. Gelijker, en tin un, un soort di gelijkwaardigheid si. Nos ban papia di gelijkheid of gelijkwaardigheid. Het gaat erom, wat staat er in de statuut? De statuut dat bisa gewoon hoe, hoe op eigen kracht staan, met de wil elkander bij te staan. Steunend, steunend op eigen kracht. Op eigen kracht, doch met de wil elkander bij te staan. Ja. E venijn, no ta den elkander bij te staan. E venijn ta steunend. Dus zit er, wa hopi hende a bai kai riba si eigen kracht, met de wil elkander bij te staan. Met de wil, oké. Dos palabra tabata ta mal usá segun mi, of a wòrdu mal interpretá, ta e steunend, anto e wil. Ban ku e promé, e steunend. E steunend, kiko ta nifiká steun? Konta ku. No, lent. Steun ta lent tambe, toch? Steun op eigen kracht, toch? Pero e por ta lent tambe. Oh, wel lent, sí, steun, lent. No, pero, pero, no, maar lent. Het gaat om eigen kracht. No, no, pero wat, kòrda bon di len. Wak ke bon. Len den bo mes forsa. Sí, tu. Si bo mes forsa, bo ta manera, bo ta, bo ta balanseá riba dje. Si bo kita di dos parti, bo kapia den dos frase, mi ta, mi ta lent riba mi mes forsa. Mi ta pará riba mi mes forsa. Mi ta lent riba mi mes forsa. E ta kita algu di dje, les'é papiamentu. No, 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 E ta sinti algu. Ok, Bo por discuti esey, pero tin un cos, met de wil, wil voluntad. Voluntad cannot be enforced. Bo no por forsa e wil, toch? Sí, So, si mi yuda mi, bo tin, mi tin voluntad di yudao, pero mi ta yudao. Mas un cos robes? Oké, dat betekent ook, no, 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 robes. De demanda, wederkerig, wederkerig, de, de wil elkaar willen staan. De wil ook jouw steun niet te aanvaarden. De wil ook om, de wil ook om jou, jouw ideeën over CFT en zo weg te sturen. Dus ook die wil heb ik ook. Sí, pero e gevolg, wak. Bo tin bij wak, e problema ta si ami ku bo, wak, of tenminste dos hende igual, e, e injan ta sinta tegenover dje cowboy, nan ta diskutí asuntunan merikano. Nan ta dos hende. Pero un tin mas poder ke otro. Ke men di, bo no ta, bo bo ta gelijk na hende, tur dos ta hende, bo por ta gelijk, tur dos por papia, pero bo no ta gelijk na e kos ku tin rondó di bo ku ta hasi abo mas poderoso ke hende. Por ehèmpel, bo konosimentu, bo revòlver, whatever ku bo tin huntu ku bo ku ta duna bo un edge. Awor bo ta, bo, esei e jòb ku ta para, mi ta gelijk, mi ta gelijk ku bo, pero despues bo bai resultá den un reservaat. Pero, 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 ese te punto. No, no, pero wak, ku e Kòrsou ku gosa. Mi por sinta na mesa bisa mi ta gelijk. Mi tin gelijk. Mi por, es oké, mi ta gelijk. No ta esei e spiritu di statuut, si, Francis. Mi sa, mi ta comprende. Kòrda bon, esun ku tin poder ei, su, su noblesa ta pa limitá su mes, pa por igualá su mes na esun ku ta bai dje. Esei ta noblesa, Sí, noblesa interpretacion ku esun debe ta duna. Como di? Esei ta e interpretacion ku esun debe ta duna. No, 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 esei ta e geest van e statuut. Ku e debe ta mira den dje. Anto esun ku tin poder a firma e statuut. Esei ta e punto. Sí, Si esun ku tin poder no a firma e statuut, no mi por bis'é nada, pero el a firm'é to. Pero kòrda un ratu sí, tin un zin skibí. Abo ta dun'é komo débil, ah, steun ke mi, abo mester yuda mi. No, no mester, no mester, no ta mester, pero bo obligá mi tampoco a hasi. Esei ta parada. Obligá mi tampoco, bo obligá mi a hasi loke bo ke. Esei tampoco tambe ta kontra e geest van e statuut. Pero wak, el e zin ei tin mas kos den dje, no? Pero e zin ei ku a bira un di e gritunan mas famoso Promé ku Surinam a sali for di Reino, pa Radio Bo, anto e hopi hende a a tradusié pa Radio Bo mes pia, pero no ta pará tin skibí riba bo mes pia. E ta pará di lèn riba bo mes pia. Awor, ami ta imaginá mi un muraya mi ta lèn na dje. Awor mi pregunta, mi kita muraya, mi ta keda pará òf mi ta kita kai? Ta un interpretashon. E ángulo di Francis, no? E ángulo di Francis. En, Francis, bo ángulo, so e palabra steunend, bo ta bo ta pone accent op steunend. Je hebt een palabra maar staan, je moet eigen kracht. Dus je hebt eigen kracht nodig. Het gaat om je eigen kracht. De vraag is, heb je eigen kracht? De, vraag, de cruciale vraag is, heb je eigen kracht, ja of nee? Nee, maar mi ke di drenta iman. Mi ke di drenta de. Mi ta pensando e dos palabranan ku Es abo esun débil, ke esun fuerte ta mira e palabra steunen, aha, steunen, ke tambe ta muraya anto ke ta bin steun riba dje. Awor ta bin, e wil elkando bij te staan. Anto ora leba mai ku ki kontenido bo ta duna na bijstaan, pasobra esei nos por sinti ta diskutí, mi ta kere henter e henter e ora aki riba dje, pero e wil, E wil. Awor, un hende ta pensa, e wil si bo hasi te boluntat, e mester sali di bo, e ta hasi bo grandi si bo hasié. Pero tin be e wil ta, no, mi ta bai hasié. Sí, no ta hasié, no. Anto, awor, bo por bisa, tin hende ku argument, ku veel argument. E palabra wil ta enserá tambe, e ta enserá implisiet, e ta enserá niet willen tambe. Korekto. Anto, pero nunka tin wena ta para kete nan, no? No, je mag niet willen. Willen is betekent ook niet willen. Pero wak, ami no ta, anto ami no ke wak di un underdog position. No, mi tampoco. Pasobra, Esei, esei mi tampoco explicar. Malanta mi maro bes bisa nos ta gelijk. Is oké. Anto nos a prueba, den, den pasado ta tin watersnood, nos a yuda. Mi ta tei si, na konta mi. Mi antepasado na konta mi. Mi mama si ta tei. Nos a yuda, sigur sigur. Mi mama ta tin binti y pico aña, e ta tei. El a, el a make mei. Sí. Su wela, su mama tambe make mei. Dus ami no make mei, pero e, e, e ta hopi leu den pasado ku nos a yuda. 1953. Segunda Guerra Mundial, he, mayoria ta tei. Pero mi ta tei tampoco. Tambe nos a yuda. Es mas, tin dokumentashon ku ta bisa si no tabata ta p'e dos rafinerianan ei di Kòrsou ku di Ruba, difisilmente hopi di e manera di bombardeo lo por a tuma lugá ku e avionnan ku tin ku bula e oseano. Mi ta kere obe, pero mi ta kere dokumentashon ta papia pa su mes. Ke men di, nos ta tin e wel un tempu di sta nan bei. No, pero e punto ta un punto masha krusial, bo nos ripitié wak. Merka a aserká Hulanda pa por pone e traha un refineria den na Kòrsou, e no ta konfia efectivamente no ta konfia Venezuela. El a bai asina bèrdat. I si no tin refineria na Kòrsou i na Aruba, dos guera mundial lo a kana otro. Ota. So Merka a burla mi yuda. Trouwens, no di dos guera mundial, hasta fe promé caba, no? Sí. No, pero mi ta papiando di esunnan ku sigur sigur mi mama mak mi. Sí, dos guera mundial. Ok. Sí, e promé guera mundial djes kuater, ta mi wela mester a mak mi yori. Ke men di, pero djis pa mi duna un kos, ok, e welta da te. Sí, sí. Awor, esei ta bisa ku mester tin reprosidat, repro, kon? Reprosidat. Reprosidat. Nan mester tin Pero awo, wa, wa, wara un rato, name lesa e frase un rato. Steunend op eigen kracht. Toch. Wara. Toch of doch? Doch. Dus maar. Maar, maar, pero. Oké, ban back, mi ta bai back, mi ta bai back ni promé tres nan. Steunend op eigen kracht. Aki nan, eigenlijk, ne momento ei, a duna un, un balor na bo propio forsa. Steun op je eigen kracht. Ja? Awor bo san wak awor te como si fuera mester yuda e otro. Entonces ei tin para. Of e otro ta verwacht ayudo. No, no e parti ei. Pero wak no. Steunend. Ken ta steunend teorie? Cada un op zich, toch? Correcto. Oké. Cada uno Lami, lami, lami ku e Kòrsou rato. Kòrsou. Steunend op jouw eigen kracht, maar Sí. met jouw wil om de ander bij te staan. Oké. Esei tin para einan. Sí, sí, pero einan ke ta interpretashon. E Sí, pero- palabra steunend, komo ki bo ta lesa p'e, anto kiko ke men di, karo mi bai bin riba e parti bijstaan. Kiko ta bijstaan? Kiko ke men di Maar juist, precies bijstaan? Nina mi ta kere yega, mi kere kue kada un palabra, eh. Wak steunend, manera bo a bisa den kuminsamentu, steunend ta nifiká, si bo, mi tin mester di steun, anto ora mi tin e steun, nene, wak chun nene manda un kos aki ta ken e ta. Lieve Marella, jammer genoeg awe mi no por ta participa. Te muchos. Hey, forza! Esei ta pa Malinche, Malinche, forza, forza, forza. Bo ta wak e replay, no sa ku bo ta wak. Sí. Eugène tambe a yama bo nochi ki. Eugène, kon ta? Bo ta, bo ta ku nos? Nos ta papiando un rato asina aki tokante di e frase di 1954 ei, ja? Steunend op eigen kracht, doch met de wil elkander bij te staan. Nos ta bezig ta purba wak e diferente ángulo di e frase aki, su interpretashon, e posibel interpretashonnan. Pasobra hopi bia ta keda tilda Hulanda e di komo ta yuda, di komo ta yuda, di komo ta yuda. Esei ta un dje motibunan. Pero kiko e koki por enserá? I nan no sta. Bon, mi ta bai un bia mas, steunend, ya, si mi mester ku e palabra ei. Buska un par di nifikashon di dje, mi ta mira un di nan ta steunend, ta nifiká ku mi ta bezig ta len, steunend, e ta aktif, e ta un kos di tempu awor aki, tegenwoordige tijd, steunend, pero steunend ta nifiká ku ta un kos ku ta bezig ta sosodiendo, tòg? Oké. Op eigen kracht, mi ta bezig ta len pa mi propio forsa. Ok? Ora mi bai papia over de kiko ta mi propio forsa, kiko ta mi posibilidatnan, ya, mi propio forsa. Ma leun riba dje, pero mi ta wak e nesesidat dje otro tambe. Doch met de wil elkander bij te staan. Ke mi ta hasiendo e loke ku ta wòrdu verwacht di mi, pero mi ta wak e nesesidat dje otro si. Pero Marella, tin un kos tambe, tin un kos mas, wak. Ora bo bisa, mi ta lendo mi mes forsa, anto mi ta ban awor aki bai wak in de breedste zin van het woord. Kiko mi di mi mes forsa? Ku mi mes kapasidat? E posibilidatnan. Por ta mi no tin sufisiente sèn, anto ora ku mi kapasidat mi por generá sèn dor di atendé ku den tipo di negoshi, fia sèn, pero sin buska ayudo ofisial, ayudo. Esei ke mester op eigen kracht. Sí. Mas tantu posibel. Ke men di, no ta nesesario ku ta mi tin ku tin tur kos. Mi tin sufisiente pa mi por kubri mes. Pero mi kreatividat, mi boluntat di traha, wat tur e kosnan ta bin huntu, ta laga ku mi por rèt et. So ik doe het zelf. Pero, tin un slag om de arm. In case of, riba un dia, ik kan het niet, Tin e boluntat di otronan ku nos ta trahando ku pa huntu nos por yuda otro. Esei ami ta mira e frase. Pero bij, no, bijstand, bijstand ta nifica. No, wara, wara, wara. Pero bon, ami, pero e frase ei ta pa kada, kada pais riba su mes. Steunend op jouw eigen kracht. Maar. Maar met de wil elkander bij te staan. Ke men di, het moet van mij uitgaan. Het moet niet van het ander worden verwacht. Ja, maar wacht even. Je hebt wel gelijk. Ergens, als je letterlijk vertaalt, heb je gelijk. Maar de geest is natuurlijk, dat we een goede wil, hè? Een goede wil. Pero, pero e goede wil, no, no nada, mi ni problema ku goede wil. Pero uiteindelijk, het moet salir di ami. No ku mi ta ku verwacht di otro ku ta sta mi No, bij. no verwacht, pero si no sali di bo, dan ben je een slechte wil. Nee, ik moet. Wara, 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 un mas, un mas, un mas. Niet dat rephrase. Steunend op Marella's eigen kracht, ja. Pero ik heb ook de wil om André bij te staan. Ja. No. Dat staat daar. Ja, dat Niet klopt, dat dat klopt, ik dat het, klopt, dat klopt. niet dat ik het Maar, verwacht maar, van dat weet van hoe doet. André. Pero Niet dat wara, ik wara. het verwacht van André. Esei Ik ta un moet hem interpretatie. kunnen ondersteunen. E ta un interpretatie. Pero bo por wak riba e islanan ta anto ora ami ta lesele ke mi abo ku André te islanan ami ta bai para riba che mi ta lese e ora kada unu ta bai riba nan mes forsa pero nan tin e boluntat di yuda otro. E ora no ta sali di ami pero e ta sali generalmente di tur. Ora mi elkando de wil elkando bij te staan ta nifiká ku no ami so ke yuda bo, pero bo ta mira mi den un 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 kosa, bo tambe ke yuda mi. Elkar, elkar bijstaan, sí. Elkander, elkar. Dus niet om jou bij te staan, maar jij, jij staat me bij, ik sta jou bij. Zit elkaar. Esei ta elkander, sigur sigur. Pero niet Dus, dat ik het van die ander moet verwachten. Ik moet dat aanbieden. Imaginá bo, imaginá bo un kos vervelend pasa na Hulanda, anto pa yuda, pa yuda e, e ciudadano hulandes, nos mester tuma nan na, na pone nan, tuma nan na Kòrsou. Mas ta posibel. Di ke manera por? Anto nos nenga e kos ei. Kiko ori? No, pero si, si ba mester klein Kòrsou bo tuma shen mil hende, no, mi ta duna un ehèmpel, no. Bo ta manda un pa, shen mil na klein Kòrsou, bo ta manda un par di prison, ah no, prison no, bo ta manda un parti na bario no, ke bo, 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 dus esei bo ta sta bei. Pero wara, sta bei no ta nesesariamente ik doe het voor jou. Sta bei tambe por nifiká, sta bei tambe por nifiká, bo ta bai, mi ta bai ku bo, mi ta yuda bo. Maar jij doet het, ik doe, ik help mee. Tambe ta bijstand. Men ora Kòrsou haña un bijstand di polis, kiko ta nifiká? Ande su bateria ba, pero ta pone un be. Sí. Bon, kiko ta nifiká ora polis, bo tin un polis, politie bijstand? Ta nifiká, e, abo, e, abo no sta traha komo polis, pero e polis ta bin yuda abo den bo trabou. Tambe ta un manera pa entrevistá, pa interpretá bijstand. Ke men di, kiko ta bijstand? Bijstand niet, ik doe het voor jou. Dat is Nee, niet nee, bijstand. nee, absoluut niet. Zo Dat zie ik is het ook niet, hoor. Daar waar je tekort ziet, kan ik jou helpen. Kan ik iets beschikbaar stellen om jou te helpen. Zo zie ik het, Ernst, zo zie ik het bom dia. ook. Anochi, siga bosan. Ja, ami ta mira e wil enanan komo boluntat. Sí. E boluntat ke mende mi ta mira o wak. E boluntat dor ke ta elkander, e boluntat no ta solamente gevraagd. Si mi mira bo ta hoga bo dje no di bisa mi, mi dje no di oh, ta tur bo pidi mi, mi ta hacié toch. Mi ta saka man yuda bo. Esei ta e boluntat, e ande ta yam'é nechi e goede wil. Sí. Om elkaar bij te staan. Pero, pero, ora, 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 mi punto ta, ora ku bo no hasié, mi no por, no por vraag bo rekenschap di koe. No. Pasobra ayudo semper ta un kos boluntario. Sí, ke men, ke men e kos di statuut ei ta un, un, un morele uitspraak ei ta, ta duna e statuut un morele richting. E no ta nada otro ke esei. Ta krea un zogenaamde, un hende bis'é, broederschap, ku en realidat Ta nos ta pidi e broederschap, pero no ta kere Hulanda ta sinti nun broederschap si. Por ta si ta djesnuebe sinkuenta i kuater, tempu di watersnood, ora ei, trouwens ta watersnood no, no waternood. No. Waternood ta nood aan water, watersnood ta teveel aan water, segun mi. Yes. Of tur dos ta watersnood, pero un ta ku dubbele S, un ta ku un S. No, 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 un ta un Como si? Pero, Pero Fre André a menciona hoy espíritu di e palabra ei. Kiko doktor tabata ke men? Ta doktor ku ken? Sí, doktor mes. Doktor ku ken a firma e akuerdo ei? Ah, sí, este bisa un cosa, Mariela, bo por highlight e parte que te bisa. No te pasa bisa mi razón, deja de venir op, te bisa, e ta bai ku e manera, cuanto manera, kiko ta bijstand? O sea, e palabra bijstand, bo tin, claro, bo, nos ta, nos ta kuminsá na e palabra steunend. Tin e interpretatie p'e. Un ta para zelfstandig, e coloca otro si ta para zelfstandig, onafhankelijk staan op eigen benen. Ja, Ora dat is tin ja. discussión kiko mi ke men di. Pero En bon, als ik wil, kan ik de andere bijstaan. Dat is duidelijk, dat is duidelijkheid. Pero wat ik wil teken een moeilijke sfeer, steunend op eigen. E leuze ei, e leuze ei tabata un leuze ku ta ku tin un karakter transitorio den dje. Mi splika dikon. Ora ku statuto a firma, no lubida ku doktor a bisa asina aki, nos no a yega ainda, nos no a yega ainda. Esaki ta djis un fase transitorio. Anto den fase transitorio aki nos mester di nos mester por traha ku otro. Anto esaki ta un leuze pa yuda nos traha ku otro tòg, no opstante ku e koki ta un fase transitorio. Solamente e fase transitorio dura mucho largo den mi bista. Esei ta ami dus. Se llama transitorio. E por dura asina tantu aña. Para bon, ta 67 aña mi ta kere. 77 aña. 54, 40, 54. Oh. 46, mindo, nos tin ora 68 aña. E ku nos ta bezig ta chambuká Dura ku mucho un largo. kos ku tin mas hopi, anto Anto, nos ta papiando di kuater interpretashon, tin hopi mas, ho, tin hopi mas. sí, pero un Pasobra bon bon pa bai bek sí na e geest, no, e geest di e leuze, pero e No, geest di mama, statuut mama. mes. Na Sí, geest sí, di e pero leuze, wara. E e leuze, e leuze ei ta skohe por dado masha leuk e tempu ei, ku a duna interpretatie, pero met de tijd el a, kono se bisa, el a ontwikkel tambe. sí, El a ja. ontwikkel door di ervaring, nos a yuda, ke nos ta sinti nos mes un tiki gelijk, pasobra nos a yuda un hende, nos a yuda, David a yuda Goliat, Hulanda con Goliat, Hulanda su economia a donder op, a donder, a cay den otro durante Segunda Guera Mundial, Marshall Hulp a yuda henter Europa por cierto, bien ariba aki riba pia, nos ta papiando setenta, sesenta, setenta aña despues, Hulanda tin esun di economia di mas florecente den Europa. No e miyo, no e miyo na mundo, pero e miyo den Europa si. Anto kiko a pasa? Di repente e kos ku ta ta gelijk, osea si si tabata ta un idea ku ta tin ku tur tur burger den Reino ta gelijk. Awor nan ke papia di gelijk mas, awor ke bin papia di gelijkwaardig, anto gelijkwaardig na papiamentu ta ekivalente. Anto kiko ta ekivalente? Pa mi por duna un idea, un euro ta ekivalente na algu ménos ku un dòler. Un euro no ta un dòler, pero e ta ekivalente, enton ora nos papia di ekivalente, ora un hende ta sinti ke palabra ta nifiká. Ke bo no ta helemaal niet. Awor ki ta bon ehèmpel, pasobra awor ki e euro a dònder ke men di e kos e ekivalente nunka no ta igual. E moment opname por ta un ratu igual ora ta kumbiní ken e grootste partij. Ora tin problema nos ta gelijk, pasobra ora ami ta solushoné. Pero ora tin kalke otro kos ami ta mas gelijk ku bo. Anto bo por bisa mi bo tin un, nan ta yam'é democratisch deficit. Pasobra ora bo tin parlatino, e kantidat di parlamentarionan di Europa ta muchu mas grandi ku henter parlamento di Kòrsou kompleto, ku esun di Aruba ku di Sint Maarten huntu pone, pone sinta. Bo pone tur sinta, pero tòg e no ta gelijk. E no ta gelijk. Anto, kon nos ta onderhandel ku otro, kon nos ta papia ku otro, Tambe bo por papia, bo por bisa, hey, maar den cos un ta cuadra. Pasobra un ta papia uit een ik weet het positie en jij moet luisteren positie. Anto nos ta riparando esey mas y mas y mas ora bo ta crea un afhankelijkheid. Italia, Italia cu Spaña ta e paisnan cu ta haña mas tantu cen di Europa. Of bai bisa un italiano ke ta menos, ke ta gelijkwaardig European. Bai bis'é. Bo no ta bis'é tòg? Bo no ta bis'é esei. Esei ta, esei dia na e ta tin bis'é sèn Hulanda bisa e no ta bai dun'é Hulanda, ora e di ok, en bèrdat bo no ta bai hasié, bo tin sigur bo no ta hasié? Anto el a bin ku un par di kos riba mesa, di repente Hulanda bòltu. So e nan si ta papia di gelijk, European ta gelijk. Hopi be na trata di hasi nos, mas como tin minister cu onder minister nan kier hasi nos onder burger. Cuanto be nan bisa cu nan mester bay cambia paspoort, ta dos be Raad van State a bome. Pero e intencion tabata te, enton mi ta kere cu e intencion ey a kita. Ta p'esei Pero ora awo, bo awo kita e beneficio, o, no, otro un cos prome cu mi punta e beneficio. Poco dia mi a mira un cos a pasa rond, mi no sa ke ta real of no ta real, cu supuestamente caminda cu SG van Nuffelen a bisa cu Kòrsou cu Aruba por tuma nan independien- independencia ora nan ke. El a Sí. bisa cu e berdad of ta gewoon na traha un meme No, over pero, de? pero, eh, no, sí, e tipo es bo pañuelo ora bo ke, pero no ta nada malo ke el a bisa, ta berdad toch? Nos por scoge ora nos ke pa sali. Por Awor ta, dikon, ki ta e beneficio pa nos keda den? E ta un politica uitspraak, Marella, mi tin ku hasi ori. Si abo lo confia Kòrsou, e sistema ke ta bai aki, ke politiconan ku nos tin awor aki? Entonces, si e contesta ta sí, ora nos ta cla pa independencia. Si e contesta ta no, nos tin cu keda No, tur pero ora. confia den ki sentido? Pasobra con mi ta si confia un hende? Mi tin cu dun'é algo pa haci pa mi sa cu mi por a confia si of no. Toch? Mi por bisa Laga nos adelanta bisa. cu mi ta confia un hende. Laga mi no bay mucho leu. P'e lastu 50 añanan, loke nos a haci cu nos pais e ta recomendabel, ta si of no, no, pa bo sigui riba e ruta aki of bo tin cu madura un tiki mas como pais of bo ke bay trial and error numa. E ta, e ta, e ta interesante. Mi ta bolbe haci e pregunta. Ora bo puntra mi si mi por confia pais na e mandatarionan actual, ami no sa ki mi tin contesta bo, pasobra si ora bin un hoben, nan ta bisa e tin experiencia, esnan bieu nan ta bisa ta djaka. Ora ami no sa ki mi tin ku hasi ora. Ki ora mi por confia un hende Bon ora? pregunta. Bon pregunta. Oh, e pregunta ta. Pensando nos no por sa. E pregunta mes, um, Bo ta puntra bo mes? Bo ta puntra, bo ta bisa manera ki ora bo confia hende? E pregunta si ta confiansa ta e cosa ta un rol di caso aki. Ta confiansa ta un rol? Of ta no a descubri e eigen kracht suficiente? Ok, atrobe ora e pregunta mi tin ku lans'é mes ora su tras, ki ora mi ta diskubrí e eigen kracht? No, no, Mi tin pero ku pone un vakatura, mensen, ik zoek mensen met eigen kracht. Hoe moet, hoe moet No, no, dat? pero Mariana, wara. Tin un kos si, no tin un kos si. Bo tin ku wak, bo tin ku wak ora e dos aspekto. E aspekto finansiero, pasobra si hopi kos ta steun riba e parti finansiero, kan je het zelf redden. E financiën, anto bo tin bai wak maneho. Sobra kos ta ondergeschikt, ta aparamento, ta mará na, ta bini na dje. Financieramente, si bo wak loke nos ta produci pa aña, bo partié di e kantidat di hende nan tur hende por biba trankilo akinan. Financieramente. Awor kon bo ta maneha e sèn? Ke men kon bo ta, e kapital, e gran kapital, e presupuesto di kos, kon bo ta maneha pa hasi tur hende barat felis? Felis den sentido di bo tin welvaart anto bo tin welzijn. Ami ta papiando di welzijn, bienestar. Mi ta papiando di prosperidat, welvaart. Mi ta papiando di welzijn. Ke men di, si bo logra ke kos ei ta, ora nos ta papia di Gini, bo ta wak kada bes mi ta papia di Gini, Gini ta koefisiente e e loke nos ta produsi ta wòrdu repartí den pais. Si Gini ta hopi abou, ta hopi bon, pasobra hopi hende tin ta biba bon. Pero e manera kos ta bai anto ku laatste momento tin ku bisa ku Kòrsou ta un dje paisnan ku ta wòrdu konsiderá mas korupto na mundu. Ta duel mi, pero e ta e ta asina ta di un tempu nos ta ta riba un tòp mi sa kual lista nos ta ta p'esei. Anto. E Terrence ta bisa un kos anto 100% mi ta eens kuné. E ta bisa e kos a pasa bou di e wowo vigilante di Hulanda. El a bisa e wowo di Hulanda ku tabata ta supervisá esaki. Pasobra kon ku bai bin, Hulanda tabata ta na altura di hopi kos ku ta pasa. Mi no sa kua ta e motibu ku nan a laga asina tantu kos pasa, mi no sa. Pero awo, ere, mi tin ku komprendé, pasobra tussen de lijnen door mi ta sinti komo si fuera no solamente toeziend oog, pero met toestemming en, en alles. Nederland was op de hoogte en misschien zelfs een vinger in de pap. A mi sa, ke mi komi den wak. Vinger in de pap, pero gedoog si, dan gedoog hopi kos. A mi pone asina. Sí, pero si bo bisa toeziend oog, en a mi ta, sorry, mi ta masha, mi ta bisa di acuerdo ku kos aki. Si bo bisa toeziend oog, ke men bo ta, bo ta haña ku Hulanda supos den toeziend oog, ma kere ta steun op eigen kracht. No, no. Mi ta bisa, no obstante, Hulanda ta tin un toeziend oog ku nan pasa tog. Sí, ke men, sí, Laga mi tuma di, laga, laga mi traduciele. Ki bo ta ke haciendo? Ki bo ta ke haciendo? Pero wara, wara, laga mi traduciele den un famia. Mama, tata ku tres yu. E tres yu ta biba den kas, mama ku tata ta disi tur kos. E tres yunan a bai biba, anto un banda òf otro abo tambe ta yuda finansiá nan pa nan whatever ku nan ta hasi, pa nan kas, abo ta yuda finansiá nan. Años. Bo ta ripará un manera òf otro e ta malgastá sèn. Ki ora bo ta teke op de vinger? Vijftig jaar later? Twintig jaar later? Dertig jaar later? Ki ora, ki ora bo ta bisa algu? Never, never nooit. Si bo keda ketu, bo ta gedoge. No, no, never nooit lo bisa algu. Never nooit lo bisa, lo bisa algu. Sei kon? Pasobra, bo ta mester tin belang den asuntu. Si lo bo bisa nada. No, no, pero... Bo ta bisa nada. Pasobra bo tin belang. Hulanda tin belang di koita asina. Dame na un ehempel. Hopi aña Hulanda duna sen supuestamente na Aruba, Kòrsou, Boneiru i Sint Maarten pa samenwerking derde wereld, derde wereld land. Ontwikkelingsgelden. Ontwikkelingsgeld. Dus cuando sen durante una entre durante aña 90, na 80 bien arriba, ontwikkelingsgeld. Pero una una sen estaba ahí, de compañía na holandés, ku ta hasi hasi trabou na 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 país. Anto hunto ke sei tur loke ku sobra ta bai bek. Sí, Dus e belang tabata di Hulanda tambe. Dus Hulanda tin belang pe koe ta asina. Toeziend oog, natuurlijk. Ik kijk, ik zie het wel, maar ik heb er belangen bij. Dus ik, doe, ik laat het gewoon gaan. Dat is de realiteit. Hulanda tin, Hulanda tin probecho. No pensa ku Hulanda ke pa nos bira independiente no. Nan ta papia koe nan pa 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 prikkel prikkel nos. Nos ta hoy prikkel nos ali tambe. Hulanda no tin belang pa Kòrsou bira independiente. Hulanda ke tin un bista ebou nan. E ke tin un kontakto ebou pa su enorme negoshonan enorme Hulanda tin ku Latinoamerika. Pasobra no mester balotá, komo a lesa un bia no? E e e negoshonan ku Hulanda tin ku Latinoamerika, Brasilia, Argentina, asta Venezuela ku tur su Maduro ku ta sinta einan ta muchu mas tantu ku nos por imaginá nos. Awo, ki, ki, ma mi ta mira Terence bolbe skibi e kos aki, of bolbe skibi, e ta, e ta um, referí na algo Frens a bisa siman pasá. Yori, mi pregunta ta, André, bo di Hulanda ta, ta tira e palu den e hoenderhok? Ja. Anto e pregunta ta, kiko su benefisio ta? Esun strategiko geografiko? Kiko su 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 paso Sí. si si Hulanda bisa mi ta atras, por ta Merca por interesá den e islanan. Wak, Nos por bira United Nations. Wak, tin un belang ku los di United e States, sorry, United States. política, no, no, los di e parti geo, e geopolítica tin un kos, bueno, ta tin geopolítica tambe. Ta tin un kos ku tin bista di Hulanda ke no lo laga bèrdat Kòrsou bai fásil. No. Esei ta nos posishon pa ku e posibel gas ku tin den nos subsuelo. E kantidat ta asina grandi, òf gas òf petroli, slash petroli, no? Pero hopi be ta, pasobra e parti ku Hulanda tin na Groningen nan tin si, Pero nan ke evita e teremotonan ei nan ke men di ta den kaso di Bin sakudí nos poko na Kòrsou awe. Pero, no, no, pero E gas aki nan, den nos den kimen di Kòrsou, e parti rondó di Kòrsou tambe di Kòrsou. Ke si nan por logra keda hasi nos asina dependiente ku nos ta bende futuro ei tambe ku nan, check Venezuela un rato ta bende tur su petroli por ya kaba praktikamente ku Hulanda òf ku otronan ku China ku mi sa ke mas nan bende. Ke men di bo hipoteká tur esei, anto e ora ei lòs ku bo tin un entrada fiho einan, bo tin un dikke vinger in de pap, einan si bo tin dikke vinger in de pap. Keremi ku ora bo tin gas, anto awor mi ta bai papia di un otro kos mas ku ta bai duna bo forsa, ku ta data, informashon. Si bo tin nan, ta bo ta rond mundu. Antes tabata oro, despues a bira oro pretu, petroleo, slash gas, awor e kita informashon. Mas informashon bo tin, mas poderoso bo ta. Anto. Awor Francis, si mi komprende bon, si den e awanan teritorial di Kòrsou tin hopi gas i petroleo manera ta ku yama e kabayero, Pechtold ta yega bisa un bia. Ere, mi pregunta ta, Le no tine rondó di Boneiru tambe? Ere, pa ki mi mester Kòrsou si mi por usa esun di Boneiru? No, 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 mi, mi no, mi te kuminsá, mi, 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 mi no ta altura di un test kora asina Boneiru. Pero un cosa nada, e país anda je cerca di otro aí. Di kon no. lo mester pensa ku no tin aya tambe. No mester asina. Di kon tin een vogel en dan se botin tu tres. Yeah. Ke men ese bo ke men di bo santa bisa ta e motibo pa cual Hulanda bota grita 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 pero un motibo, tin mas motibo sí. Si bo mira, si un haf, wa, hopi hende ta onderschat e haf. Nos ta onderschat e. Por cierto, nan a firma un letter of agreement awe pa e parti di refineria. Por sí? fin. Ku kua, ku kua kompania? Es un nobo, mi ta guarda su nomber si, es un ei, nan firm'é, su e guy ta e guy a caba bira americano, ke men di e ta head of agreement, ya nos ta stap één, falta sinku stap mas, pero en geval esei ta, pero pensa un rato, un haf ku ta super super fácil pa bo yega na dje, bo lo bai super fácil pa bo yega na dje. Imaginá bo so Kòrsou su refineria por habri invershonnan, e por bai bira ku no solamente nos por rafiná esun puro òf esun bruto di Venezuela pero tur ku tin na mundu. Anto Kòrsou haña petroli den su subsuelo. Ki ta pasa ku Kòrsou? Wow. E ta independiente. Bo tin independiente, e ta independiente ekonómiko. Bo tin petroli, bo tin manera pa rafiné i bo tin un manera pa bunker. Anto, bo por negosá ku Hulanda, bisa Hulanda, we hebben nu eigen kracht. Anto, nos ta ta gelijk of no. Pero, si mi laga nos kere ku nos no ta gelijk, ku nos ta ni gelijkwaardig, ku nos ta minder, mi ta euro, abo ta dollar. Met olie, wat je wil. Maar de olie is, heeft, heeft niks te maken met gelijkheid. De olie heeft te maken met eigen kracht. Sí, pero, pero e manera di negociar ta bira otro. Abo mi ta sinta como sheik na mesa. Sí, se bo reconocer eigen kracht. Anto, ora mi ta sinta como beggar. Mi ta sinta como sheik. Ma mi manda asina aki, pero e ta e no ta asina aki, e ta asina aki. Sí. Anto ora ora bo tin tipo di kosnan asina, e ke men di si bo tin un politiko ku ta mira e kos aki, e ta tene kuenta ku desaroyonan teknologiko, anto e ta mira premira ku den binti pa trinta aña unda nos por ta, mi ta kere ora si Mariela bo kontesta ta ku nos ta kla pa independensia si. Si pero ok, kon unda mi ta haña e politiko ei? Pasobra ami, ami semper a bisa mi ke tin un diferensha entre politiko i gobernante. Pasobra e politiko ta hasi politik, anto e gobernante ta goberná. Awor mi sa si mi por haña hende ku e kurason ei, ku e kapasidat, ei den kapasiteit di ruggenat, si mi por haña hende asina ei pa por goberná nos Ok. dushi islanan. Mi ta kere ku nan ta ei, importante ta esaki seka, si bo kuminsá Francis, un ratu. Tin un kos importante si, si bo ke hasi e kos aki. Bo mester kuminsá buska partner den e mundu aki, partner ku no ta Hulanda, maske ku maske ku e statuto bisa ku ta Hulanda disidí òf di buitenland, una bes si bo tin e partner ei ku tin poder polítiko mes òf mas grandi ku Hulanda, Hulanda ta bai hañ'é ta skucha. Sin e partner ei ta bira difísil. Ok, dus eh, nos a keda ku un vraagteken. Bijvoorbeeld, e parte por ta otro país, quizás, eh, por ta China, eh, pero por ta, eh, por ta Saudi Arabia, por ta Israel, pero es un, is- un, un país ku ondersteunt nos negocios aquí. Si no tiene, está bira difícil. Isa como también Francis, pero. No, no, wak, a mi ta bisa, wak, um, Mi ke kombiná un par di kos huntu. E means, e medionan nos tin, òf posibel medionan nos tin. Kon pa sak'é for subsuelo ta natural e desafio. Pero bo tin ku bai pensa un tiki mas tantu, bo tin ku bai pensa mas tantu ta kon mi ta bai manehá e pais aki. Kuantu hende mester tin kinan pa nos por drei? A manera mi bisa semper, nos tin ku dòbel nos kantidat di, no ta beba bis'é, semper mi a keda bis'é, mi ta keda bisa meskos. E kantidat pasobra esnan ta laga ekonomia drei. Paisnan chikitu ta super difisil, nan ta keda hopi dependiente. Wak un Saba, kiko nan hasi ku mil hende? Imagina bo, mayoria hende ta traha pa gobièrnu, dos tres taksista, komo ta, e ta, e ta hopi difisil. E bo tin ku keda komo manera un munisipio, un kos asina. Pero 150 mil ta nèt e grens, pero nèt wèl, nèt nit. Si bo dòbel e dispensa un ratu 300, 400 mil hende na Kòrsou, kasnan, flètnan, kosnan muchu mas moderno i nos tin ku pensa tambe, anto akinan un otro dimenshon ta drenta di kiko ta bai pasa ku nos tipo di trabounan ku nos tin na Kòrsou. Comprende? Esei ta un invalshoek, ma nos a tin un seminario ku nan a bisa un par di kos interesante ki ta trabou di futuro. Ok, lo mi ta duna un ehèmpel. Binti aña pasá un hende a bin Kòrsou, anto el a bai na pòst, e tempu ei nos ta yam'é pòstkantor, nan a bai nan di kuné aki un par di tempu pòstbodenan e kantidat ku ta bai bira overbodig. Nan a riel. Na Ariel nan di ta imposibel, postbode bira obsoleto, e ta imposibel. Kon ken ke diba e kartanan? Nos tabata ta na prinsipio di sibernetiko, ke poko poko nos a bira mas outomatisá. Anto tur nuenan ta tin e mira, hey, dat kan best wel waar zijn, e por ta bèrdat. Si nos a mira desaroyo, Ami puntra bosan, kua ki dia ta laatste bes bo a manda un karta pa post? André. Long time ago. Ami no a manda, pero mi a haña un poko di ese, un shon kunta, e ta un digi digi bait, el a mand'é pa mi per post. Bon. Awor, awor, Eso ta hende grandi, no? Esa hende, no bai mi. Ya nos ban bek de aña 90. Ta prácticamente mi tata studia, mi, no, mi, no, mi di mala, bai aña 80. 82, sí, mi ta Mi ta studia na Hulanda, nos manera di comunica ta carta, bo ta manda un carta, bo wak e carta yega un siman, ma si si tráfico ei tabata bai, si of no? Sí, carta, anto, no carta so, si mi ke bel mes, ma suficiente pa paga pa bel. Cinco florin pa minuut. Sí, bo comprende ke men di, bo por a premira Bo por a premira kico ta bay pasa despues 40 aña. Awor 20 aña no a bisa cos ey. E muchacho cu ta postbode awor aki e ta buscando trabou. Awor no ta haci falta natural, digitalisacion no ta un hende su falta, ta tecnologia, entonces si bo no haci nada abo ta keda para ta keda laga bo si. Un banda e postbode ta busca trabou, di un banda yen trabou nobo cu a cuminsa bini na horizonte. Obiasa para ke mi mi por sinta aki nan na rond mundo. Si mi tin un, un skill importante, por ejemplo, si mi programar un idioma ku hopi no por entender, mi ta sinta aki nan na kas, na kas, haña opdracht di India, di Merka, di Rusia. Pero, mi, mi pone, mi traha un app ku nan por usa. Pero André, e postbode no tin di para trabajo, pasobra awor ki ta masha e pakete mes tin ku bezorg. Sí, pero cuánto te Carta quizás no, pero paquete sí, mi que mendi. La cantidad. Door di mundo digitalisá e mes. Correcto, por eso. Mariela, Mariela, pero wak, wak mi que mendi. Awor ki dabi, p'esei nan a bisa ok, un kos ku nan antisipá ta e community boxnan. Nan a bai pone sierto Koraalspecht, Brievengat tin nan, kwartier tin nan. Nan ta pone un kaminda sentral, nan ta pone community box, anto abo ta bai ku bo yabi bo ta abri ku e bo post. Ke nan no ta thuisbezorgen mas. Mas tantu posibel nan ta bai evitá esei. E kantidat di postbode segun mi halveer si no ta in derde deel el bira di loke ta ta un tempu. Anto ora bo ta para awe, bo ta proyektá e próksimo binti aña. Hopi ta trabou ku nos konosé awendia ta bai dispersé. Hopi kos ta bai bira digital. Aki un par di tempu bo ta bai haña si no tei kaba smart frigidaire, smart tur kos. Si tei kaba. Na un momento bo frigidaire ta bisa bo, ey bo tin lechi. Pasobra tin un vak spesial bo ta pone lechi, vak ta bashí, e lechi a bira ménos, e mes ta midié, e ta manda un mensahe pa bo, probablemente riba bo telefòn òf un otro un device, bisa lechi a kaba, juice a kaba, falta beleg. Dikon? Pasobra tur kos di koe ta sensorized, anto. Òf bo program'é pa manda dirèkt pa e supermerkado. Pa bai, ok. Antes. Porta un leche kaba, quiero quiero no bestel algo así. Que bo ta bo frigidaire, bo ijskast bestel. Sí, antes antes wak wak ko bo tin bo guarda frigidaire, ora bo bai ne paki, bo bai leche di leche. Bamba ta traha bo boodschappenlijst pa bo mes drenta bo auto bai kos. Awendia te ainda e no ta tur kaminda tin mag, pero autonan ta kore zelfstandig bai. Tin un, wak un video poko dia di un truck ku ta deliver sin chauffeur. Interstate na Merka. E ta kore den kaminda bai e otro no tin shofèr. Zuiver programá ku sensor. E ta kore stret bai, tene kuenta ku tur lus, tene kuenta tur kos e ta mira. E no ta dura hopi ku nos outonan tambe ta bai bira smart. Tin hopi kaba ku ta parker nan mes, ku ta kore bai, ku por ku por kore nan so, solamente leinan ta permití ainda pa no tin shofèr. Pero bo por drumi mes den un outo oki. E kos ku ora un transporte sali for di, por ehèmpel, Polen pa e bin Hulanda ku bo tin ku stòp tantu bia, no tin mester mas. Bo sa ku e no di stòp. E sa presis kuantu gasolina tin, e tin un reserve tank ku ta vula bei, ke men tin no di ni para tank. E por keda kore ku e la e pakete ku bo ta bestela, ka mi ya sinti e prosedura. Andre ke un pakete bo ke kumpra un computer na Dell Polen. E ta subi su computer, e ta e ta kies e marka e ta bisa akort. Na Dell Polen e computer, e robot, nan ta yama nan hoy-en-dia, ta kue e computer ku bo ke, e no por faya pasobra ta esei bo pidi, ta kue hinka den un ka paketá, pone riba loke na banko, ta kue hinka den un transportmiddel ku ta kore bin pa e Kòrsou te na bo, òf den kaso aki Hulanda, te na bo porta. E lo kosta, anto Amazon tin un programa di Amazon masha interesante mes riba Google ku ta splika kon Amazon a kuminsá i te unda Amazon ta awor aki. Ku ta bisa ku 100% automa, ke men niun hende ta mishi kuné. Bo poñ'é den dos tres dia. Bo ta keda den bo kabes a teki. Ke men di djis imaginá bo si mas aparato den bo kas bira smart. Bo kòfisèt aparat, bo kòmpiuter, bo kama, tur kos ta smart. Bo drenta anto bisa e kama aki ta bon pa bo. E ta su berekening bestel un kama presis pa bo. E sistema ku nos ta diagnostiká malesa. E dòkter awor aki tin ku hasi masha hopi onderzoek pa e yega sa ki bo tin òf kiko bo no tin. No muchu tempu den futuro bo ta pasa den un kon manera un scan, tin algu di dje kaba pero bo pasa den un scan, un robòt ta splika bo tur kos ku bo tin, kita remedinan, proyektá ke mende bo no tin nodi pensa mas. Asta bo por hasié outomátikamente ku via di un infuse e ta na bo un un pel ku kada tantu tempu un parti di dje ta habri duna bo e remedi ku bo mester kema. Nan di kòrda bo, bo no lubidá mas di tuma bo remedi. Anto djis sigui bai, sigui bai riba tur área na Kòrsou e lusnan ku nan a pone nobo ta smart. E lusnan ku nan ta bai pone, nan a pone riba brug pa e fuera. Ke men e lus ei ora e kima e ta manda un señal pa ku Elektra ku e lus kinda traha mas. Francis, bo ta beza ta accentuando solamente e parti positivo. Tin un parti mas ku ta un rol. Mi ta duna ehèmpel pasobra mi ta laga bo sigui bai te dje sor ki parti positivo so sin dabo otro ángulo pa pensa riba dje. Un ángulo importante ta e hecho ku awor aki na mundu tin henter asuntu di pone atenshon pa e klima ta un ròl hopi importante. Klima ta nifiká bo ke bo ke baha bo ke redusí CO2, bo ke redusí stikstof. Bo sa kuantu CO2 e data center di Google ta saka pa dia? Si bo bai limita e CO2 ku e data center di Google ta saka, hopi kon bo pasa ku Google mas. Pero lo bin aparatonan mas sabí ku ta bai atendé esei tambe. Pasobra ora. Lo tin, pero esei ta lo tin, pero mi kere loke tin awor aki ta esei. No, pero nos ta papiando di, si no bisa aki, lo tin, lo tin. Lo tin, lo tin, tur kos ku lo tin, pero loke tin, lo tin. A kambia kompletamente. Kon mande? Mi di aki, awor ki, djawo ki pa aki binti e mundu ku nos konosé a kambia kompletamente. Sí, sí, asumí, pero si nos no para ketu kon e ta kambiando, nos por, nos por nos ku sorpresa tambe. Enton nos, nos ta bes ta wak e klima hopi tiki, e sèn ku si ta wak, nan tin hopi influensia. Enton, e no ta bai dje dure manera bo ta kere, pasobra ta wòrdu, tin hopi, hopi kos awendia ku ta kondisí otro. Enton, nos mester balota e koe. Hopi kos ta pasando kaba, André. No, no, a mi ta bon altura ki ta pasando. Mi ta kohe un ehèmpel. Si mira kon Tesla bai laga tur hende desaroyá un auto outomátiko. No Tesla sa. Pero Tesla Tesla sa bon bon kuantu kiko ta e e ki mi palabra e e bottlenecks nan. So nan a bai nan a bai dilanti ku tur hende nan nan ta bes ta investigando e bottlenecks nan. Bo laga un auto di Tesla kore Kòrsou kasi sigur bo ta haña algun problema. Pasobra e reactie vermogen di Tesla su auto a worde desaroyá den un un pais europeo of mericano. No tene cuenta cu un pais Curaçao cu cu su cu su sistema di kore cu ta otro. No tene no tene cuenta di esei. Ke men tur e sistema ei mester bai adaptá e e programanan tur pa pa Curaçao. Awor proyecto aki binti aña. No, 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 pero aki 20 aña di mas sabe. Konta ku mundo aki 20, konta ku klima aki 20 aña, konta ku CO2 aki 20 aña, konta ku stikstof aki 20 aña. Tur tur ta muro aki 20 aña, toch? Sí, pero segun mi, no, p'esei tu sabe, nos ta biba den un mundu kompletamente diferente Sí, ku nos pero kon, pero kon, pero kon. Bo ta aki 20 aña, mi tei mes, pero nada, mi yu por bisa. Ah, mi ta tei, pero mi yu, mi nietunan lo make mi. Anto, et, et, laga mi bis'é pa e ta registrá pa historia. E ami si ta kere ku si bo no prepará hende pa aki binti aña, bo tin binti aña di retraso aki binti aña. E postbode ku no a realisá ku mundu ta bai kambia, pasobra el a mira yen otro kos, pero e no a mira su trabou ta bai disparsé. Si mi mira kuantu kos ta bai pasa, ta bai bira hopi informashon, hopi, hopi kos. Mi ta di akuerdo ku bo ku bo ser visionario kos aki, pero visionario sin tene kuenta ku realidat si ku tin algun otro aspekto ku bo no bo no tene den bo man. Bo no tene den bo man si un hende ta lanta bisa mi mi ke kuminsá un guera mañana. Aki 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 mañana, aki binti aña. Aki binti aña un hende lanta manera kualke hende, mi ke menshoná nomber, ke kuminsá un guera. Ya, como ta ese aki bini ahí? Tin cos ku no tin man aki bini ahí. Tin cos ku no sa ainda aki. Eso ku no sa bini pasa ku stikstof tu problema. Aki bini ahí no sa kiko por tu problema. No sa. Aki bini ahí sa e postbode ta bom ta sa que su trabalho di dispersé. No, pero no, no es eso. P'esei bo tin ku prepará. Loke mi ta bisando, No sa un cometa ta dal den mundo. No sa kon ito. Nos a haña, mi ta bai mand'el, nos a haña algun e hendenan ku ta investigando e kosnan aki a bisa e trabounan di futuro ta hopi trabou den IT, manera wak e accountantan manera nos konosé nan awendia tur ta bai disparsé pasobra awor ki tur dje ta na software pakèt ku un konòp e ta hasi tur kos ku tin ku hasi. Ora bo drenta un supermarket E e e e computernan ku nan tin awor aki komo kaha ta ta bisa presis ta ku un voorbeeld ora bo bai un hardware bo mester 25 palu di tal i tal formato e ta bisa bo ta binti tin pasobra e ta tene kuenta ke loke tin den magazijn ke la kumpra e henter kos a bira un aki binti aña pasa nan ni ni pensa ku nan por hasié. Sí, pero pero Francis, waro, tòg mi tin ku mi tin ku un un pida kinan no. I mi ta kuminsá esun ku bo a usa komo voorbeeld aki. Bèrdat, e computer por bisa kuantu tin den magazijn, e mes por bira man bestel atrobe pone. Pero ergens is het wel begonnen ku un input di un hende, no di un robot, di un hende. Pero Ta daba un voorbeeld, mi daba un voorbeeld. Kaminda mi ta traha, tur kos ta automatisá. Tur santu dia tin problema ku e sistema. Mi tin ku aserká hende, no computer ni robot, hende pa solushoná e problemanan ku e computer ta bin kuné. Ke men tur kos ta automatisá. Mi ta drenta den mi sistema, mi no por drenta. Ora mi no por drenta, pasobra mi koude no ta wòrdu rekonosé pa kualke motibu, ke mi tin ku puntra e computer, e por kontestá mi. No, pero Maria Leona, esei mi ke men di, e trabounan a kambia. Awor bo mester hende di mantenshon, bo mester hende di tèknik. No, pero ta mesun kos. E pòstbode ku bo menshoná ei, kartanan a bira digital wèliswar, pero paketenan ku nan ta bestèl digital a bira mas tantu. Mi tin un señora ku ta un bia pa siman e ta bai tra. Awor ki ta henter siman te anochi la e ta parti pakete. Pasobra tur hende ta bestèl online awor. Te men di e kos a verschuif, pero e trabou di e hende no ta tin no di pèrdè. Pasobra e tin otro trabou ku digitalisashon mes momento. Awel, esei ta e palabra, otro trabou. Ke men di nos tin ku prepará nos hendenan ku nan no por keda hasi e mes kos ku nan ta hasi, pero tin ku bai amplia nan konosimentu pa otro tipo di trabou. Si mi ku e postbode, úniko kos ku e tin ku hasi awor, mara su lomba pasobra e kahanan ta pisá kompará ku e karta. Tin kaminda na mundu mester postbode mas Mariana. Aki un par di tempu no tin mester postbode mas. Un voorbeeld. Mi ta menshoná no e postbode ku ta pasa na kas i kas pone pake pone un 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 karta den brievenbus. Refresco ke men ku ta bai pone robot ku ta trese pakete pa bo. Si. Tin mester mas. Ento ento no di drumi no. Ente no di tra ocho ora anto tin sindikato. Francis, na momento ku e mekanismo di e robot ei pega, hende tin ku hasi e koi. Bo mester un hende, p'esei un otro trabou nobo. No pa solushoná. Kòrda bon, wak, Francis, si e robot ei, no, si e robot ei riba djaluna mainta e no tra, ta hende tin ku sali bai parti e kos ei, esei kon e tin ku bai. Mariela, mi ta bolbe bisa bo. No, nos ta wak ke, pasobra awor aki tur ku nan hende kende si, pasobra nan ta pasando, pero e kos ta kambiando asina lie. Programanan asina, ey, tin, pa mi por bisa bo ku tin asina tantu, ora bo mira kiko ta pasando, bo ta bisa, nos ta den un mundo ku a bira hopi mas modernisá. Mi ta komprondé, tin masha hopi kosnan ku hopi be nos ke keda tene na dje pasobra e no ke, nos no ke pèrdè nan. No, mi ta kere ku ta tene na dje. Ta gewoon ser realístiko. So mi tambe ta bisa bo, mi ta trahando na gemeente Amsterdam, sistema sumamente automatisá. Tur dia tin problema ku e sis, tur dia. Tur santu dia. Oye, yama nan, si bo kere bo yama nan kinderziekte, pero hecho ta ku tin problema pa solushoná kontinuamente. Ora nan a solushoná esaki, ya 1.1, nan a bin mañana ku 1.2. Despues otro mañana bin ku 2.0, nan bin ku aki dos siman 2.1. Hecho ta ku ta hende ta hasiendo esi. Tin un, tin un kos ku yama e lei van lei di Murphy. Murphy ta bisa lei di Murphy. Tin diferente lei di Murphy. Un nan ta bisa si un kos den den mundu di Eddie IT. Murphy? Murphy, si. Lei di Murphy. No, No, mi sa, Eddie wega Murphy. mi ta hasi, mi sa, Lei Eddie di Murphy. Murphy. Enton un nan ta bisa si un kos por bai robes, e lo bai robes. Sí, pero wak, laga, laga mi, loke no, ta trobe loke mi a bisa. E trabou na manera nos konosé nan ta bai kambia. Anto hopi kos ta bai kambia. Ami ta ferwagt ku aki binti aña nos mundu ta kompletamente, bo no ta ni rekonosé nada mas. Meskos ku ya Francieli sa mira un tokadisko, el a puntra ta kiko ei ta. Esei nunka en su bida mira tokadisko, imaginá bo. Ke men aki un par di tempu nos ta bai mira kosnan ku e hendenan ku ta biba den tempu ei ta bai bisa, Bon, ta ke kos nan pasando aki antes chapo asina? Ta di akuerdo ku bo, ta di Nos akuerdo ta ku keda bo. kai, e ta keda kada bes wak. Kada kos ta bai bira mas moderno, kosnan i minder ingreep di hende. Foral kosnan ku ta rutinario, hopi hende. Por ta Si antes den un fabrik bo ta tin shen hende pa hasi un proseso, awor aki un par di robot ta hasi mesun proseso i bèrdat ratu ratu lo e pega ta un guy nan ta manda yama bin den dje pero ta shen hende bo ta tin e denan si. Un ehèmpel, e outo Renault ta wòrdu asamblá. 95% sin hende mishi kuné. E úniko ora ku un hende ta bini ta pa tende, osea e braba si hasi hende tambe, ke motor tur kos ta oke. Bo sa kuantu bia, bo sa kuantu bia Renault a manda yama su outonan bek aden? Mi sa, mi sa. Pero bo sa kuantu hende a bai kas pasobra nan e Renault a, ami tin ku bisa bo ke robotisa. Tin un par di video ta bai rond awor aki, bo ta spanta kiko ya kaba ta pasando. Sí, pero no, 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 no balota si e, e poder di e media, no? Media ta gusta accentua cierto cosnan. Entonces, no, si no ta pensa crítico y sa cierto cosnan, bo bisa, ok, e cos aki por bai así un dia, pero no djeli ei, djeli ei manera media ta pone. Tin algun lei, leinan filosófico, matemático, ku ta pone ku no sé para ke, bai djeli ei manera nos ta kere. Hopi kos lo bai lihe, pero no tur kos. Ey, mi ta duna un voorbeeld. Dia Amazon a kuminsá, Amazon a kuminsá, so mi a wak e inter reportahe ku a dura mi kuater ora. Ora Amazon a kuminsá, nan a kuminsá ku buki. Bukinan, ka diga su nomber tampoco, bukinan electronico. Nan a rabia ku net, como buki, kita buki, ken ta bai kumpra? El a kuminsá, ora ei, el a tur e wak e publikadónan pa nan bin huntu, anto e ta bai bende nan buki via di computer. Tur hende a bisa ku e ta un waanzin. Nan tur, tur hende na mesa ei, e dia ei, a bisa nan tin grabashon di dje. E ta imposibel, nunca e kos lo no pasa, nan ta perde tempu kuné. Segun mi ta dos so a bai di akuerdo. E promé aña tabata un frakaso total. Masha, kasi nada un bende. Despues, Laga mi yam'é, el a pasa over di su kinderziektenan. E dosnan ei a bende dòbel di nan kantidat di bukinan. E manera ku Amazon ta ta funshoná. Levertijd, e bukinan semper ta den voorraad, tur kos ta ta kana, anto nan ta daña komishon. Te ora e otronan tambe bin. Despues e historia pa tene kòrtiku, di bukinan a kuminsá ku mas produkto, awor aki práktikamente bo por bestèl tur kos via Amazon. Den dos, tres dia bo ta yena bo kas. Pero bon, mi no ta bisa ke lokual ku abo ta tresiendo no ta bèrdat. E ta bèrdat, e ta realístiko tur kos. Pero an tin mas faktor ta un ròl den e mundu di digitalisashon ei si. Esei eigenlijk ami ke pone un lus riba dje, ke no ta solamente e prosperidat ku e ta mustra, e adelanto ku e ta mustra, e e echo ku trabounan ta bai kambia, funshonnan ta bai kambia, tur eseinan ta bèrdat. Pero tin hopi kos ku ainda tin ku sosodé pa por yega na ku un dado momento ku ta robot so ta bai tra. Ku tin mester hende mas. Por ehempel, na purba tra hende, pero hende na, ta hende tin ku tra hende ke tu bai si. Sí, pero na tra, na tra un robot ku por siña, anto nan, e ta, e ta, e tei tambe, e ta, e ta, e ta, e tin esa nomber, e por si, el a, e tin abilidat di siña. Anto nan, e, e, pa mi duna un ehempel kiko nan hasi, e prome robot nan pone, bo sa e wega ku ta ta bin antes riba Atari, ku bo ta pone un bala, bo ta dal e bala, kinan tin otro, tin dos palo, ta dal kita bati bala den otro. Bo ta kere bisa ku esnan ta e maki koe mi, pero anyway. Nan, nan hasi un manera ku e bala tin ku dal den un bloki. Se dal tres be den bloki, e bloki ta kita, anto tin tres bloki tras di otro. Anto e bala tin ku bai patras, e doel ta pa e bala bai patras. So nan a pone e e e palu e e palu ke ta bai bin, ke ta pasobra ta bòns bin bèk. E gaya traha un programa ku ta dal. E promé be ta dal, despues di sinkuenta bia el a logra pasa e bala over. Se kari be bala. E di dos be tambe ta asina. Di tres be ke el a siele, el a haña un triki pa e dal e bala den e mes un bloki. Ora bo dal e tres bes ke menti el a kibra e bloki ei, kibra esun despues di dje, esun di tres den nuebe bala. Ke el a hasi un sprong, ke el a siña su mes un kos. El a kòrda esei, anto awor ke e ta bai wak ke por dal meimei di dos pa e haña mas espasio pa e pasa. Dus, e wega tabata siña su mes un proseso. Anto, analogia dje esei, bo ta bai haña ki un par di tempu ku hopi dje kontrolnan ta bai tuma lugá tambe dor di ya artificial intelligence. Sí. Esei ta trese kuné, atrobe, loke mi ta bisa. Ku nos tin ku bai haña bai hasi otro tipo di trabou. Nos trabou ku nos tin ta wòrdu kambiá, e ta wòrdu modifiká, ke men e no ta bai keda, e no, awor aki mi ta yega trabou sende mi computer, hasi mi, mi tin mi mi konan ku mi tin ku hasi riba e dia, mi ta funa uit, anto ocho ora pasa mi ta bai kas. Pero por ta aweró mi no ta na un SB mas òf na e kantor mas ku bo ta traha, pero na bo kas mes bo por sinta hasi mesun kos. E e tin, anto mi ta kòrda ku nan ta hasi wega, ora bo ta na trabou, e stoel ku mi tin no ta bon, e airco no ta traha manera mester ta, e lus no tin sufisiente lus, na kas ta hori bo stoel di palu, klapstoel, mi sa ki bo ta sinta, pasobra no tin komodidatnan el tei. Anto. Sorry, sorry, pero no, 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 wara, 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 na, na mi, aki nan si, mi sa na Kòrsou, Na Kòrsou. pero aki nan si, tur kos ku mi tin nesesidat di dje, mi por pidi pa mi por traha na kas. Mi ta bisa ki tipo di computer mi mester, kua stoel mi tin mester, arbo si ami ke, arbo ta bini, bin stelle in i bisa nan tende tal tal kos i shon ki mester pa e posi thuiswerken. A ber, bon, Hulanda ta hopi dilanti den dje, pero na Kòrsou si esei no sun konosé koe. Ke men di, Sigur, sigur. por tabata un vergoeding pa bo traha na kas, pero verder Anto, si bo ripará, mas i mas i mas i mas e ta bai, e koki ta sigui desaroyá. Práktikamente no tin un manera pa bo par'é. No, no, no se, no se puede par'é. No tin manera pa par'é, pero ki e punto, Francis? Pa par'é, pa par'é, tin algun loke mi ta yama nan, mi ta yama nan bottlenecks nan, ku e nan ku ta, e nan mi yama nan e e apòstelnan di AI, AI. No ke, no ke, no ke, no ke papia oí nan. Dan te isi. Yo tin algun, no sé, esnan ku ta propaganda AI. I ami ta konta AI, ami ta hombre sientífiko, m'a studia machine, machine learning, ta un parti di AI. Ke mi mi tin problema ku esei. Pero mi ta mi ta mi ta konstatando un feit ku nan ta nan mester komprendé si ku tin algun bottlenecks ku nan mester bai realisá ku esei por bira nan downfall. Ami ta kere aki 20 aña, bueno, ami lo no make mi, pero wara mi rato, wara mi ta mustra boso un par di functies nan ku nan ta premira. Dame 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 un ehempel, Japon a desarrolla un robot, mi pone un kos como un kos clásico, Japon a traha un robot kaba, no kos nan bai hasi den futuro, nan a traha kaba un robot ku por tene relashon seksual. Awo, pa bia debo, Francis. Alsjeblieft. Bia debo. No, no, mi Te existi kaba aki. Japon, Japon a desaroyá un, un, tanto un robot homber como un robot mujer ku por tene relashon seksual. Komo ta mira esei? Bueno, ahora, ahora bo ta riba e mundo étiko. No, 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 sí, no, sí, nos ta sowieso. Nos mundo ta un mundo étiko. Pero mi ke bisa e no, no bisa nada, bia den mi pregunta no. No, no, pero no, pero no trae que ya te acaba, que me si si te consecuencia. ¿Qué te consecuencia? Siempre pregunta, ¿qué te consecuencia? Bueno, bo trae un robot chiquito que me me te imaginar mi. Ay, no, yo. Pero waga, escucha, funcionan, nan ta llama nan jobs of the future, anto tussen haakjes, the near future. Nan ta papia di un cyber security. Mariana ta tin mester di uno wori pa kada beke ku nan kai afó, no? Coders. Antes nos ta yama nan programmeurs. E palabra awor ki ta un scheldwoord. Awor ki nan ta yama nan coders. Gainan ku ta programá den, òf ta codeer mi tin ku bisa, den un di e hogere. Antes nos yama nan programmeertalen, ni esei nan ta usa mas tampoko. Mi ta menshoná un par so. Ethical hackers. Awor bo bisa hacker, si. Pa e gainan ei wak ku bo sistema ta bon protehá, nan ta buska hendenan ku ta hackersnan pa wak e kos ku bo tin bo protekshon ku e gainan ki por drenta den. Pasobra si nan por drenta den, otro tambe por drenta den. Mi ta bola den un par. An, loke mi a gosa, un trash engineer. Trash engineer? Hulanda konosé un parti grandi di dje. Na airport bo ta haña diferente dje bakinan, aki bo ta tira plastic, aki bo ta tira misa kiko. Ami sa tur karton, papel of whatever, anto masha hopi tin toch? Antes ta tin un kos shushi. Bo ta trash ta bai da, awor ki tin, anto hopi di e kos manera plastic bo por recycle, karton, papel kiko bo por recycle, bleki kiko bo por recycle, men di hendenan ku ta bin exactamente den mundu ei pa kosa. Nos tin ku tei kaba por cierto, no ta kosnan nobo, pero esei tei kaba. Energy consultant, medical mentor, tambe tei kaba. Un un dje e manera hopi be dje appnan ku bo por baha ku ta bai wak ku mes por yuda bo diagnostica mayoria kos ku bo por tin. Mi tin 50 pero laga mi menciona dos o mas. Wara, wara. Laga mi papia un rato over di medical mentoring. Un bia mi a bai serka un shon ku ta tin un aparato. Ami mes mi di kuné mi no ta interesá pa e midi nada pa mi, pasobra e e hende ku a bai mi dilanti eigenlijk práktikamente tabata morto. Pasobra e lokual ku e aparato ei, e robòt, e medical mentor a saka afó, ku e shon ei ta den grave ta suposi ta di malu ku tur su órganonan ta ta, pasobra dikon? E ta usa un bepaalde waarde aan de hand di edat ku kiko ku kiko ku kiko ku bo hinka den, anto te pasa nan pa wak den bo kurpa kon e situashonnan ta. Ami ora mi a tende e kos mi di ami ke sa yu, mi no ta interesá. Pasobra ora bon loke bo a bisa kiko posibelmente bo por tin. Sí. Pero ke garantia ta ku bo tine? Bo sa, awor, pero wa eigenlijk ora bo bai dokter e mesun kos ta pasa si no. E dokter ta bai hinka bo den un scanner nan, sea bo ta scan bo brain of bo ta scan bo kurpo kompleto, anto of e echo ku nan ta hasi antes of e ECG of whatever, pero ku nan ta mashina, pero Djis imaginá bo, bo ta un kombinasi di nan. Por sierto, Andre menshoná Japan awor. Japan tin awor aki un dòkter ta sinta den su kantor, e tin seis robòt ta bai diferente hospital. E robòt ta kla na e kambernan. E no ta, e no ta ei presente, pero via dje robòt e tin komunikashon ku tur hendenan esei. Ke men di ta djis algun ehèmpel, asina tin sinkuenta mas, tin mas Sí, no, mi, mi ta de acuerdo con bo. Ese te desenrollo awor aki, pero e punto ku bo ta olbida, bo ta perde vista ta, e dokter sentá den su kantoor ku tabak robot na ei, si e dal bo a muri, e robot nan sa ken ku hasi. Tin nan, tin nan lo no sa mas ken ku hasi ku kosnan nobo. Ta tur lo sa kon di ku kosnan ku ta onbekend. No, no, a terra sa, wa, mi ta comprende ki bo ta bisa, mi ta comprende kiko a terra sa ta bisa, wa, mi a menciona un par, no mi bai den tur, pasobra masha hopi mester ta. Pero wak, mi no a papia di e parti etiko di henter asuntu aki. Mi a papia ku si bo no prepara hendenan si pa e kambionan aki, bo por haña bo ku yen sorpresa straño. Sí, pero mi mester biki parti di konsekuensianan etiko, pasobra esei tambe ta un parti di e parti kompleto, no? Pero mi ta kere ku ora ku ta bezig awor aki pa manda hende nan bai studia afó, ta bon pa tene kuenta ku e tipo di funshonnan. E ta barat, ta na por atrobe, tur rason, tur rason. Pero meanwhile, wak, aki binti aña ora e tur kos digitalisá, nos no tei mas ku ta e kisas e e digibet e digibeta no tei mas. Pasobra si bo mira, mi tin un un sobrinchi aki nan kuater aña, e mucha ta yega sende computer, sende tur kos gewoon, ni nan no pasa, mi wende siña. Kon el haña sa ke tin un asikoy asina ei? E ta kohe mi telefòn, mi oloshi gewoon kambia tur kos setting yega hasi su kos ke kere hasi. Kuater aña. Komprondé ingles, papia ingles, inkreibel. Ke mente mi ta imaginá mi ku aki binti aña, te esei ta e e hendenan ku ta aki riba nan ta manda riba e mundu aki. Anto nos nan aki, yo ta sinta warda wak ki dia e robot bin buska nos pone den e kaminda nos tin ku bai. Sí, pasobra pichi de dood a entregá su trabou awor ki ta robot de dood. No, pero e ta Sí, pasobra pichi de dood tampoco tin mas no. Ya nan ta bisa Francis, djesinku djeseis, kode, sabi ki ta bin buska mi, mi ta imaginá kalke vliegende iets ta bin buska mi, ku e mi bisa, si bosan ke mir'ele, sigui riba ata link aki. Riba link, mi ta mira, e ta verdwijn den, mi sa ku ta den kelder, Ai, ai. pero asina, i. Oh, Francis, un pregunta. Kiko robot por bisa di e kos aki? E kos por bisa awe? E kos aki, bo bisa awe, doshi. Ma bisa yi doshi. Mire kaba? Mire. Mi no mire. Mariela, bo mire? No, mi ta mira blou. Mi ta, mi ta, e ta kita bisa di blauw blue. André, no, ate. Equality ku equity. Con un robot por distinguir aquí semper? Te lo que vos saber, toch, Francis? Un potente. Ki bo di? Guapa pedir de rato. Guapa, no está justamente, ya no sigui. Guapa pedir diferencia de equality con equity. Sí. Esaki ta un, un forma pa visualisé. Si e hende ku ta trae robot no ta interesá den e parti aki, e lo no program'é den e robot. Esei ta e punto ku nos tin para ketu dje. Sierto kosa ku ta étiko no ta wòrdu programá den e robotnan. Pues aki ta e problema di étika. Si mi wak e étika di e dos siglo anterior, tin un katibu tabata ta masha normal, asta étikamente defendé dor di iglesia. Ke men étika tambe ta pasa su periodo di, laga mi yam'el, di desaroyo. Sí, ok. P'esei ami no por duna un un uitspraak riba dje paki binti aña. Mi no sa kon desaroyo ta ta. Si mi por bisa ku manera mi ta mir'é awoki, tin hopi kos ku lo bai scheef. Manera dos robòtnan ku ta papia di dje, ya mi ta kere ta un parti scheef di desaroyo. Mi por komprendé, Francis, mi por komprendé, Francis, sorry ku mi ta interrumpí bo. Sorry ku mi ta interrumpí bo. Mi por komprendé ku bo no por duna un uitspraak over dje, pero e kos ta, no ta un uitspraak over dje, tin un realidat si, tin un realidat di equality and equity. Anto e pregunta ta, kiko nos ke bisa e robòtnan over di e punto aki? Pues ta nos ta programá robòtnan, ami ta programá, mi tambe ta programá, nos ta programá robòt. Sí. E hende ta programá robòt, i kin nos ta bisa e robòt ku ta equality ku equity? Nos ta e, e, e balor aki importante pa futuro, of no ta importante pa futuro? E cosa hopi importante, pasobra, karo bon, esun ku ta programá e robòt ta program'é na su referencia na su forma di wak kos. Su value system, sigur sigur, no, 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 no balota e kos, su value system. Sí. Su value system pa robot. Sí. Ta berdad. Anto e probablemente ética ku moral, manera Terence ta bisa kinan, uh, mi sa kon kon ho kon haltu e ta den nan bandera. Pero wak, si bo definí ética, ta e kosnan ku komunidat en general ta aseptá komo bon òf komo malu. Esei ta. Sorry, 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 Francis. Sorry, Francis. Ética ku moral no ta mesun kos, no? No, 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 p'esei mi a bisa. Mi ta, mi ta kosa. Anto, e palabra pegá na nan ta norma i balor. Awor, no necesariamente bo normanan i bo balornan ta igual na esnan di mi. No, sigur sigur, pero no tampoco es un es un programa e robot. Correcto, anto pes ta pesey mi no por duna un uitspraak aki, pasobra por ta por ta e e robot ta ya mi no mi no ke cana mucho dilanti, pero ami no sa ki robot ta bay ki robot por siña su mes. Mi sa. Nos no por permiti, nos no por permiti un programeur dicidi pa nos kico ta norma y balor, toch? Pero no para desaroyo tampoco. Con No, pero no, e, e programador no sigo llamé su atención pa bini hunto pa wak kiko abo ta considera como no, kiko ta bin de robot ei? Ni de acuerdo con eso no. Una de, democracia queda. No, no se acuerdo, ta, ta, e programador global pa determinar kiko ta el futuro. No sa ku democracia siempre ta bon sin. No, pero, pero e programador ta determinar kiko ta futuro. Mi tambe, mi mes ta programeur. Mi mes ta programeur. Mi ta entrando no Francis. E programeur ta determinar kiko ta futuro. No, no, pero e programa por bisa kiko ta reglanan dje tempo entre nan tenga de robot. No, no, pero no, no, pero ese de punto. Ese reglanan dje tempo, alo, si si mi ku un si mi bisa mi ta bai 200 aña den tempo, un hende ta bai programá, lo programá ku esclavitud ta masha normal. Pasobra si si ta ta normal de tempo. Sí, no, la que sí. No, después sorry, ahora más de que a mí, esto normal más. ¿Qué pasó? Ok, a mí un cambio, que me dicen, bisa, eta, eta shift. Ahora que no sé, es afschuwelijk. No te permitía bai, que no sé qué bai, pues era shift. Bom, de caso de eh, parte de esclavitud también, shift está bom, sí. Si no te ainda, kisas ami ta tula dos. Que menos nos Ki lo ta? Tula dos. Si vos no cierto, imagina bo no ta tin un hende que sa di grita libertad, tem nos no ta catibo. Ora, verdad ora e ta bai programá ku catibo di goma xa normal. Sí. Ora nos no nos no tin catibo de nos papi boto aki. Que me te contento bij een punto di Francis. Trefica ku tecnologia e su culpa. No, bij su mes way, pasobra e no tiene cuenta. Mi tambe tecnológico, no mi ta bezig ku techniek, no tiene cuenta ku moralidad. Bai mi ta bai. Pero, pero, un dos, André. Segun ami... André, por kita e, e, e plaatje rato? Sí, seguro. Wa, segun mi, anto, ta mi humilde opinion de esaki, no? Para fue djawe, ku e conocimiento djawe, ku e experiencia djawe, ku e moral djawe, Bo bai programa awe, bo ta baña otro resultado ku e mesun ku nan bo menshoná awor aki binti aña. Pasobra por ta ta bin un norma kompletamente nobo. Ami duna un ehèmpel. Por ta ta bai bòltu, awor ta blankunan ta bira esklabo dje pretunan. Un ehèmpel. Mi sa, mi ta doño di futuro, mi sa ki di pasa. Ban bin un revolushon grandi, e pretunan ta bota manda riba e blankunan. Sí. Ami ta a mi sa mi ta mi ta ami ta bai bisa nan mi ta schuif e pretunan si bo mester. Anto ora e pregunta ta bini, si nos por inspirá e tecno tecnológiconan pa nan pensa pa principionan mas universal ku loke tin awor aki. Por ehempel, un principio manera nos tur ta hende, tur bo tin dos pia, un kabes, dos man, dos wowo, bo ta pensa, Bo ta hende, anto no importa ki koló bo tin, si ta un prinsipio universal. Si nos duna e robòtnan e kosnan aki pa usa, ke Awe mi no pensa asina, André. E chefs ku ta bin aki binti aña, mi no sinti, ami sa ke ta bai bira. No, pero ki nos por hasi awe? Awe nos por inspirá e hack, e hackersnan, ki programernan, pa nan programá kosnan ku ta di un nivel étiko haltu. Bon, ku bo ta mir'é awe. Kòrda bo, mi ta bolbe bisa, Nos ta papiando de aña 2022, nos ta No, mira no, si nos si nos hasi awe, si nos hasi awe, 2022, sowieso, 2030 sowieso ta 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 porqueria. No tin wak nos hasi awe. No, pero 2030 nos no sa ken tei, 2030. 2042. Nos sa ken tei ori. Esei ta ouderwets. Wak ke kensa anto ta pensa, wak ke nos tin moderno, to mi no sa kita bin. Ke men di ami, un bes mas, ami por bula di bai bai pusha e norma di mi riba niun hende, pasobra tampoco ta dictadura Mi sigur ku no. Mi no ke pusha norma di mi, mi ke spierta pa normanan straño ku yu no tin konsiente kita konsekuensia. Si mi ke spierta pa dje. Wak tin un guy ku yama Jules Verne ku a mira hopi kos den futuro. Hopi kos ku Jules Verne a mira a pasa. Pero tur kos ku Jules Verne a mira a pasa. Korekto. Entonces, el great nos para ketu, nos tin e habilidad pa pensa ki por ta posibel konsekuensia di nos echonan. Esei ta, esei ta étika. Étika no ta moral. Moral ta bon i malu. Étika ta konsekuensia di bo echonan. Bon, pero, ok, si, a, a, si nos bai programá awe, abo tin sierto norma i balornan ku bo kenga den dje, por ta ami su étika i no, i nos dos mes por ta nos étika ku norma no ta Cuadra No, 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 pero e nan diferencia ku ami no ke ami no ke ningun ética di mi mes den e asunto. Mi ke simplemente yuda e programador pa pensa pa para habri pa ética. Ke mi nan tin ke di mi den dje. E mi no tin ke di mi den dje, e problema ta ku tin e tin un desaroyo kaminda ética no ta wòrdu konsiderá. Ese ta mi problema. Ética no ta wòrdu konsiderá. Ética tin ber ku forma di aktua, no tin ber ku bon i malu. Ki ta konsekuensia di mi echonan? E, e, e programador no ta pensa besei, no, no ta tuma na malu. Ta nos tin ku hasié. E programador su, ta, ta un, ta, e tin un habilidat pa programá. E ta programá bai gol. Enton mi no por tuma na malu. Promé ta programá bai gol, e ta hasi su kos, e ta forma teknologia nobo, pero mester di hende pafó di dje ku ta bisa tene aki, e kos ku ta hasiendo aki ta nada, ma ta nachi si, pero esaki ta e konsekuensianan. E por pensa, nos tin ku yud'é. Mi ta papiando di experiencia. Su mamá mi hopi programero, mi mester un, ora bo ta bezig ta programá, bo ta lubida tur kos, pero bo, su kos ta leuk, kos ta leuk, bai bo ta bai, bai bo ta bai, bai pèrdè. Tin un hende bisa bo, ke ku ta kita konsekuensia di loke bo ta hasiendo? Un hende mester bisa, un hende ku ta sano, un hende ku ta un ama di kas, un mama den kas, bo bisa bo, abo bo mente a bira kos, un motor. Você manda com é o motor ora bot vai vai Francis. Você Abo ta gaat ervan uit ku e e amanan di kas of e otro hendenan tin un un manera di mira étika homogeen. Nan tin un intuishon, nan tin un intuishon di balor, Francis. Ami ku ta programador, bai mi ta bai, mi ta keda programá be gol den mi kabes. Balor di su no ta esun dje otro. Ke men di, mi problema no ta ku mi tin ku mi no ken ku balor di dje, pero kua balor? Di ken ta prevalesé? Importante ta ku e programador no tin balor mas na bista. Esei mi ke mustra bo, Francis. E programador no tin balor mas na bista. Bai e ta bai. Awor, dje, laga mi den un rato. Djis un pregunta, wak. Kòrda bon, atrobe nos no ta kontra di digitalisashon. Laga nos pone esei vooruit, voorop. Nos no ta kontra di dje. E programeur ei ta bai traha, por ehèmpel, un forma pa kobra hende na kasa. Ya, e ta mira solamente e produkto ta kosta dies euro, dies florin, e hende tin ku paga mi dies florin. Ya, si e paga mi algu mas, e tin ku haña sèn bèk, etsetera. E simpel kos ei. Ok, programeur, ba traha e sistema ei, ba digitalisá e kos ei, ban wak kiko ta e konsekuensha, kiko ta e posibel um, kosnan ku por sali for di e lokual ku bo a programá ei. E koi so. Nos no tin no di yega na norma i balor. Kiko por ta posibel konsekuensha? Un voorbeeld, si hende duna bo sèn falsu, bo ta rekonosé computer? Sí. Bo ta komprendé? Dus mi ta kere ku ta den direkshon ei, mi ke sa men, mi ke men ku anda ei ke men. Ku no ta solamente e, e norma di balor um, spiritual ku tipo kosnan asina. No, no. Pero simpelmente ba traha un kos, ban pensa un ratu, bunita, tremendo, great, 100%, bo ta haña tur elogio. Pero oké, ban wak un ratu bèk, kiko ta e posibel kosnan rondó di dje. Te ora nos por tin algu ku bo ta bisa, oké, esaki e no ta harmful pa niun hende. Un mucha tambe por atendé kuné, ya, tal kos. E koi, e kos ei segun ami, ta e kos ku nos tin ku paga tinu na dje. Konsekuensha di kada un akto, di kada un akshon, di kada kos ku sosodé. Pero koi no ta étika, Marella. E, no, klaro, no, no. Kiko ta e, kiko ta e konsekuensha? Vamos duna un ehèmpel, tòg? Imaginá bo ku un hende bin ku un sèn falsu. No, pero e sistema tin un cos que ta wak e ta mucho mas confiabel cu hende si bo lleba den mundo ey. E ta por reconoce pasonan, e ta conoce tur cos, Sí, mas esey ta wak. programa. Pero por favor, mi ta, mi ta, mi ta Oké, mi ta papiando over di un ehempel, ora un hende cuminsa programa algo, con bo por yega na dje pa bo bisele ki consecuencia e cos cu bo tin. Vamos usa un voorbeeld simpel. Di mi, mi ta imagina mi cu e ta reconoce cu ta un dollar, cu ta un euro, cu ta un pound, ta kiko a worde usa. Mi ta imagina mi, pero Mi ta papiando over di e beginfase. Ma usa esei como voorbeeld. Kalke otro un kos. Ba traha un programa kaminda ku un hende por, um, un voorbeeld, awoki. Mi por paga ku mi pasha di banko, tambe mi por paga, mi por paga un, un den bus, aki na Hulanda. Mi no tin no di usa e kaarchi di antes mas. Mi por paga ku mi pasha. Ayera un kabayero ta puntra e, e, e conducteur, e, e buschauffeur, Mi por haña serka bo un bewijs ku mi a paga ku mi pasha? Nan bo di bewijs? Bo a paga tòg? Bo a wak pa ora bo sali bo check uit trobe. Pero e hòmber tin ku bai responsabilisá e echo ku el a biaha ku su pasha i nannan. Ke tin ku bai hasi awor? E tin ku bai print uit un bankafschrift p'e hiba pa su shèf, pa su shèf por mira ku el a biaha ku e bus pa e trabou. Entonces, como que men, que men si mi no sa kon nan ta bai solucioné. Pasobra awor ki nan a ontdek que un kinderziekte aki. Hoe gaan we dat oplossen? Pero segun mi ta einan nos mester ta. Ba traha algo bunita. Nos a test tur e posibel kosnan ku ta rondó di dje. Pasobra ayera e homber ta, ta baila baila, keda sakudí kabes, e, e por tabata hopi rabiá kontra di e, e chauffeur ei. Un ko fácil, un ko simpel. Mi ta duna un ehempel. Digitalisacion, digitalisacion bo dje leu ei, ku de pone ku un hende no por horta mas, of si, si e horta, sa mesora ke la horta. Ok, e pregunta ta, nos ke bai enanan? Ke bo di kon, bo di Andri? Digitalisacion bo bai dje leu ei, e por bai dje leu ei, si un hende horta, bo sa mesora ke la horta, digitalmente. Sin ku polis mester bin aserka. Sí. E pregunta ta, nos ke yega, nos ke bai einan of of laga e hòrta anto ku anto bai ku kaso den korte ser'é den prison. Anto kua e otro ta? E otro ta komo ne e hòrta, un un bo ta digitalmente bo ta sa ke lo hòrta. Mi por bai papia over di teknologia pa por hasié, pero No, mi ta komprendé kua. Awor ei, en prinsipio mester ta bin. posibel, ta posibel kaba, no ta un kuestion. Si mi pone un chip den un su kurpa, na momento ke kohe un kos huntu di dje, e chip por detektá e kohe. Pero no necesariamente mester hòrta la hòrta ei. Ok, digo, no, si na momento ke hòrta, en prinsipio por detekt'é. E pregunta ta, nos ke bai leu, si ora bo a skakel uit hustisia, bo a skakel uit korte, kas di korte, bo ke kos ei sigur? Ta kosnan, e tin preguntanan ku ta bai mas leu ku e benefisio solamente. Esei mi kere bisa Frans tambe awe, no? Tin benefisionan grandi den digitalisashon i e kos ta biniendo, si nos ke òf no, pero si nos no para ketu i pensa ki ta posibel konsekuensianan, nos por kai atras. Dus nogmaals, pa nos por rond e tópiko aki af òf pone un ratu riba ijs, digitalisashon ta bon bini, e ta rekomendabel, e ta hopi bon, e ta wèlkom, pero mester tene kuenta si ku tur e aspektonan rondó di dje. E E benefisionan ta konosí, pero tambe kiko ta e kosnan ku ta ménos Bo sa, Francis, mi a riba un konferensia asina, mi ke sa sinku aña pasá, kuater, seis aña pasá, den un hotel. Anto e hende ku ta hasi kos ta hasi asina, e tempu nan bin ku blockchain, e ta hasi kos asina tantu sa positivismo, e ta e ta e ta blow bo mind un ratu, e ta pone bo pensa e tin kos ku mi para ke dje. Pero bo sigui pensa, bo bisa hey, tin mas kos ku entra pa bini. Nan ta IT, nan ta bin ku nan kos di IT i nan ta propaganda e mundu den forma di IT. Pero nos tin ku para ketu bai pensa di ki por ta posibel konsekuensianan di kosnan aki. No no pa nos bisa ku nos no ke nan, pero pa nos yuda nan pa ora nan bin e kosnan aki nan por keda den e direkshon korekto, den un direkshon ku ta yuda tur hende, no yuda nan so, pero yuda tur hende. Ok, nos ta laki. Ok. Un último reacción di Francis. Natasha, ta skibi un kos. Wa, e, e problema ora bo ta diskutí un tópiko asina aki, e no ta pro òf kontra. No, korekto. Bo pone esei. Un hende por ta pro òf kontra digital, bo ta basa tòg, ke men bo ta kontra mes, ta, e, abo ta keda para ta bai laga bo tòg. E ta manera bo ta para na un bon salto, mi ta kontra pero bo es bin. Ta beus ta bin tòg. Mi ta mi ta kontra. Beus ta pari nan, bon ta drenta sigui bai. Pero bo ta ta kontra, bo ta keda kontra, pero beus ta bai legal. Esei ta digitalisashon. Bèrdat ku kos ku awe, awe ami, kua norma, balor di ami, tin un tiki problema kuné. Pero ken ami ta pa oponé mi norma riba niun hende? Loke mi ta bisa, Mi no sa kiko ta bai pasa ki binti aña. Nko si mi sa ku nos lo ta hopi ouderwets kompará kenan ku ta bai biba ki binti aña òf ku ta biba ki binti aña. Si nos make mei, chal, mi tin ochenta aña, si mi ta kòrda algu ainda si di e tempu ki, e tempu lo mi bisa, wow, wak kuantu kos a kambia. Pa mi duna un ehèmpel simpel, Mi konosé un señora, Reala tambe mi konosé, señora Ludi, mi masha rèspèt p'e. Señora tin 94 aña mi kier sa. El a mak mi tempu Kòrsou no ta tin lus. Bario bario a kuminsá via ogen e tempu ei haña lus. Si E lo a proyecta cu 70, 80 aña despues, unda nos ta, ta science fiction, ora nos ta wak Sonics, boso ta acorda? Super Sonic, e guy cu tin antennas, boso ta acorda? Wak papia cu telefon cu computer, ari nos ta ari, e fantasia dje tempo ey. Pero, tur hende awor aki, ata nos awor aki ta papia cu otro, Mane un ta na, boso ta na Hulanda, mi ta na Kòrsou, ke men di e teknologia, si ami lo bisa, bo a bisa un bon kuarenta aña pasá, no, fantasia. Ata mi bo ta, no ta biba e fantasia. Sí, E ta mesun, e ta bèrdat. E ta aki realidat. bin, E ta un Bo tin rason, realidat. bo tin rason, e teknologia ta bai su wei gewoon, ta te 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 loke bo por splika hoy tambe, e ta bai su wei gewoon, pero so e teknologiko, mi ami ta ta tambe, mi ta mi ta tur dos den uno, mi ta sinti mi ta bruha, mi ta tur dos den uno, mi ta un teknologiko, mi ta stima teknologia. Pero otro banda, mi tin un, un kos tambe den di konsiderashon. Anto mi, mi ta sinti ku tin momento, um, si nos no hasi nada, e ta, e ta, e hende tecnológico, mester di nos, mester di hende ku ta bisa kuné, ok brother, great loke bo a traha ei, pero kiko e ta hasi? Kita, kita, kita su funshon presis? Kita konsekuensia di kos ei? Si un hende no hasi e, e tecnológico e pregunta ei, e ta, e ta, e ta sigui bai, no? Esei mi kier bisa, e ta sigui bai gewoon, anto ta e momento kisas ora kos pega, manera aki, den e mundo di klima, kos ta pega, e milieu ei, hopi kos a pega, pasobra a sigui bai gewoon. Teknologia a sigui bai, klima a pega. Awor, awor, awor ta lamenta, ta lamenta. Yes. Si tin dirti, si tin dirti ta lamenta. Esei ta tambe ta realidadnan di te, e konsekuensia di teknologia. Ora a bin ku, ora ku e ozonlaag a kuminsá di bira ménos, a bai puntra kon bin e ozonlaag ta bira ménos? Ah, tin ke ber ku teknologia. Pasobra nan a usa freon, freon den ijskast, freon den ijskast ta pone ku e ozonlaag a kibra, bira ménos. E ta pone ku UV-stralen ta yega na mundu. Esei tambe ta realidatnan ku tin teknologia. Nos tin ku para keda na esei tambe. Ok. Si nos no papia ku otro, e kos ta sigui bai te ora ku nos tin ku lamentá. Esei mi ke evitá, nos tin ku lamentá. Mi ke evitá ku nos tin lamentá. Esei e diferensia. Otro, otro siman ku Dios ke nos ta kontinuá ku e tópiko digitalisashon aki. Nos ta bai lag'é te akinan pa awor, mi ta mira un par di hende mas ta reakshonando, Natasha, hopi hopi danki. On, great, nos ta apresiá. Pero nos ta ban terminá, awe nos no tin masha dje rubrikanan, nos ta papia dos tópiko so awe, pero no nada, great, hopi great, hopi great, hopi great. Anto wak mi debe konta bosnan aki, ta tin un shon ku tabata biba den un parti, un dorp akinan na Hulanda, un siudat, un tiki, anto nunka e no a bai den um, stadnan grandi, el a keda semper den e dorp. El a hasi ochenta aña na ku e un hende invit'é ban keiru. Mira ke e shon a bira kontento, e shon yama Max. E shon a bira kontento, el a hasi ochenta aña, el a bira masha felis mes kon el a manda bisa su familia na Kòrsou, mira ke m'a kere ta mi so ta selebrá. Henter Hulanda, unda ku m'a bai m'a mira, nan ta selebrá huntu ku mi. Max ochenta, Max ochenta, tur kaminda ku m'a pasa. Lusnan ta keda sende paga. Ey, Dios bendiciona bosnan. Un dushi anochi, atardi aña na Kòrsou. Te otro siman ku Dios su poder. Francis. Maximaal snelheid, maximaal snelheid. Terence, ba bisa, a mi un un kos pa bisa, Terence, ba bisa hopi punto, hopi, hopi punto ku no, nos kere kere pero otro siman nos ta ban papia di dje. E parte, e punto ku bo trese di etika moral, kon esei ta afektá nos bida i kon esei lo bai influenshá natural e parti di teknologia, ta un kos fiabel, e ta hopi, hopi, hopi interesante. Bin otro siman, pasobra nos ta ban sigui, anto ora e Malinchi tambe lo tei, nos i nos sobra rubrikantenan, komo nan yama nan. Danki pa di mi parti pa cosa. E e tópiko aki, un be mas, no ta pro òf kontra, ta ban wak kiko di pasa, pasobra ku nos ta E no gusta. e pasa sigur. Sigur, Òf sigur. nos no ta gusta. It's hot, it's a hot, hot Yes. item. Ok. Gracias. Gracias, Di danki parti. pa trece, danki pa Super Francis, bom. danki pa trece dilanti awe. Si ta un hot item, e ta pone mi Hot. cabeza, e ta pone mi cabeza hincha sobre te, mi ta homber tecnológico y ético, que mi, mi ta mi ta mi dos de un, ta mi chispa de mi cabeza. Ma ti hopi aspecto. Maar bueno, nos a tek step un parti so. Sí. Otro siman, ku Dios ke nos ta kontinua. Bon, bon tardi, bon nochi. God bless you all people. Take care.